Ni da bula mai Mongolia. Vinaka Losalini Batikoto na sema mai. Sa ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Ni bula mai Verata. Bula Soni Batiwale. Sa vinaka, vinaka na sema mai. Vinaka, ni bula, ni bula. Sa bula mai Niusiladi, bula vinaka Mrs Ligamoto. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, dou bula, dou bula vinaka mai Lautoka, vakabula sara tiko qo vei Luke Tui na Viti Levu, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Junior Rawalai, ni bula, Kelepi Navua, bula vinaka Eliseva King, vei kemuni kece na veiwekani o ni sema tiko mai, Miss Losalini Batikota, vei ratou na qasenivuli mai Mongolia, o nuitaka ni dou bulabula vinaka tiko, sega ni guileca kina o ratou na vuvale nei Savirio Vunibobo mai Perth. Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura, ena nomuni rogoca na kaci malumalumu mo ni sema mai ena yakavi vinaka nikua, 3 tiko na kaloko mai Viti ena Siga Vakarauwai, na ika-29 ni vula, ni siga ni vula o Me. Qo e siga e Vakaraubuka tiko qo e Hawaii, ia keitou marautaka ni ratou bulabula vinaka na noda vulagi eratou gole tiko mai, eratou vagalalataki iratou mai na nodratou ogaoga ni siga nikua, meda mai veitalanoa ka mai veiwasei. Ke ka veivakaukauwataki tale ga. Dua dina na ulutaga vinaka nikua, na ulutaga ni vuli, na tokoni ni vuli, na nodra tokoni na luveda, na nomuni tokoni tale ga na itubutubu. Eda vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni na itubutubu. Dina ni caka tiko qo na soqobutu mai Viti ena vuku ni mate qo na COVID-19. Ia eda marautaka ni da raica tiko ena mona livaliva, ena ivolamata, na nodra vuli tiko na luveda. Ko gona na yakavi vinaka ni siga nikua eda marau sara kina vakalevu, da vakamolimoli vei iratou dua na lewe ni qasenivuli qo. Au kila e vuqa vei kemuni o ni sa dau sema tiko yani vei iratou ena ivolamata. Ratou tiko na yaca ni nodratou ilawalawa na LANS, na LANS, na O ratou na qai vakabalavutaka na kena ivakamacala, au kila ni tiko kina na numeracy, e wili tale tiko ga na kena ivakamacala oqo, vakauasivi keda na gone, ena noda vulica tiko na fika, na veika kece vaya, vaka tale ga kina na literacy, na volavola kei na wilivola, ena noda dui vosa sara ga, vosa vakaviti, vaka tale ga kina na vosa vakaperitania, ni da kila sa da bula tu oqo ena vuravura rabailevu, ena gadrevi tale ga kina me da kila na vosa vakaperitania, ni da lai tubu cake yani, da lai cakacaka, na veigadrevi na vosa vakavavalagi me da volavola kina, se me da vola kina na noda ripote, se me da veiwasei sara ga ena vosa vulagi sa da mai vulica tu oqo. Ia, na siga vinaka nikua, au marautaka sara ni ratou tiko oqo ratou le va na qasenivuli eratou solia wale tu na nodratou gauna. Ena loma ni sogobutu e caka tu oqo, eratou solia tu mai na nodratou gauna ena veivakavulici ena veika ni volavola se na literacy kei na wilivola, vaka tale ga kina na numeracy ena veika vakafika. Ia, na siga nikua au na cavuta yani na yacadratou, oti eratou na qai sureti me ratou na dui vakamacalataki iratou vei keda, e. Ni matai o Miriama Hawea, kei na ikarua o Vaciseva Rarako, kei na ikatolu o Livema Guyaca, kei na kena ikava o Joseva Boa. Dou bula vinaka na turaga marama qasenivuli. Dou bula, dou bula vinaka, au nuitaka ni dou bulabula vinaka tiko ena tolo ni yanuyanu cava dou sema tiko mai kina. Au kila na tiki ni gauna oqo sa na kerea sara beka vei Mrs Vaciseva. E rawa sara ga ni o ni sa na vakabula mai vei keimami na vakarorogo tiko, ke rawa ni vakamacalataki kemuni ga vei keda. Vinaka vakalevu marama naita. Vinaka vakalevu, taumada na vakavinavinaka levu vei na nomuni veisureti se na nomuni vakarautaka na ivatavata vinaka oqo me keimami vakaitavi na turaga marama qasenivuli ena nodatou vanua vinaka oqo o Viti. Vakalekaleka ga, veivakabula yani vei keda na sarasara tiko mai ena siga vinaka nikua, keda na tiko i Viti, veiyasai Viti taucoko, vata ga kina na taudaku ni nodatou vanua vinaka oqo o Viti, era na wekada mai valagi. Vakabula tiko yani, au tiko ga oqo i Nadali, na nodatou vanua vinaka oqo Nausori. Au vakabula tiko yani ena yasai Viti taucoko, ka vakavinavinaka vei kemuni ena nomuni sema tiko mai ena neitou na veitalanoa tiko ena yakavi vinaka nikua. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Mrs Vaciseva, ena nomu vakamacala mai, vakatalega kina na nomuni sema sara tiko mai ena koro o Nadali. Vakabula sara tiko vei kemuni mai Nadali, vei kemuni kece na sema tiko mai, kei kemuni tale ga na sema vakadrai i Nadali. Au kila ni vuqa sara era tu ena veiyasai vuravura, era na qai rogoca beka vakamalua na veitalanoa oqo. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece ena koro o Nadali. Vinaka vakalevu marama qasenivuli. Qo tou sa na gole sara vei Mrs Livema Guyaco, ke rawa ni o ni vakamacalataki kemuni mada. Vinaka, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. O yau o Livema Lagakali Guyaco. Au marama ni uca ni vanua, Verata mai Tailevu. Kau vasu tale ga ena koro uca ni vanua Verata Tailevu. Au sema sara tiko yani qo ena vanua ni veiqaravi, ena vanua ni veivakadodonutaki ena Boro. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na vatavata qo ena kena rawa ni yaco kina na veiwasei ena yakavi vinaka nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Mrs Guyaco. Vakabula sara tiko vei kemuni na sema tiko mai ena koro uca ni vanua, na tikina o Verata, na vanua cava ga o ni vakarogo tiko mai kina. Da marautaka ni dua na luve i uca ni vanua sema tiko mai na veitalanoa nikua. Vaka tale ga kina vei ira na cakacaka tiko ena vanua ni veivakadodonutaki ena Boro. Nuitaki ni rogo vinaka tiko ena biau livaliva ni Talanoa with Doctor T ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Livema. Tou na gole sara qo vei Master Joseva Boa. Ni bula vinaka naita. Ni bula vinaka naita, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai, ni veisemati tiko mai. Au na yacaqu o Joseph Boa, au gone ni Malavau na Kelo Tailevu, au vasu i Kocoma, Cakaudrove, e Vanua Levu, e Amigamea. Ena gauna oqo au sema sara tiko yani e Nausori Primary School. Kila ni au veiqaravi tiko ena veiqaravi ni mass screening ko veiqaravi bole ena vuku ni mass screening ni COVID-19. Vakayacori tiko ena yasana vakaRewa, ena Rewa Medical Subdivision. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Tolu ni macawa oqo noqu tu mai noqu vuvale, meu mai veiqaravi tiko e marama. Isa, isa, keimami vakavinavinaka sara yani vei kemuni na vakaitavi tiko ena kena yaco tiko na veisiko, ena veitikotiko, ena vuku ni sogobutu yaco tiko oqo, kei na kena dewa tiko oqo na mate oqo na COVID. Vakavinavinaka vei kemuni na cakacaka vakamatanitu ena nomuni solia tu na nomuni gauna mo ni mai veiqaravi. Vuqa vei kemuni o ni yawa tu mai na nomuni dui veivale. Koya gona kina vakavinavinakataka yani na nomuni solia tu na nomuni gauna. Vinaka vakalevu Master Josefa. Qo tou sa na gole sara ena koro Vunimono, ni bula vinaka Mrs Miriama Hawe. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na marama naita. Au vakabula tiko yani e Viti kei ira na wekada ena veivanua tani era sema tiko mai na ivatavata ni veitalanoa ena yakavi nikua. Vinaka, o yau o Miriama Hawea. Au cavutu mai na koro Vunimono, na tikina o Nausori, kau vasu ki na koro Vuci, na noqu yavusa, yavusa o Naseuvou, ka au vakaitikotiko e Davuilevu Housing. Au sema sara tiko yani qo e Davuilevu Housing, ka nuitaki ni marautaki tiko na noda dabe vata tiko na yakavi vinaka nikua. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Vakabula sara tiko ena koro Vunimono. Nuitaki ni draki vinaka tiko na tai ni uciwai, na Rewa. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni kece na sema tiko mai Nausori Primary School, vaka tale ga kina mai Davuilevu Housing. Da marautaka sara. Dina ni da tu veiyawaki tu, tiko sara yani qo vakayawa. Ia au marautaka ni na tiki ni aua oqo me da mai dabe vata, da veitalanoa, da veiwaseitaka mada ga e vuqa na veitukutuku vinaka me baleta na ulutaga ni vuli. Dina ni tarai keda tu na mate levu oqo na COVID, ia e da marau ni soli tu na icegu ni bula, e? Me da mai sota vata vakaveiwekani nikua. Vinaka vakalevu. Na imatai ga ni taro nanuma meu taroga vei kemudou na turaga marama qasenivuli, e baleta tiko na ulutaga ni cakacaka vakaqasenivuli. Na cava beka e vakauqeti kemuni mo ni goleva na gaunisala oqo ni cakacaka vakaqasenivuli? E rawa ni tou tekivu sara ga vei kemuni Mrs Hawea. Vinaka vakalevu marama naita na yakavi vinaka nikua, vinaka na me vaka na nomuni taro na yakavi nikua, au na gadreva ga meu na wasea vakalekaleka na noqu, na tekivu ni noqu cakacaka vakaqasenivuli. Au a susu mai, au a susu ga mai na neitou qele mai na koro mai tiko i Vuci South, e? Na koro Vunimono, au keitou vakavale tiko ga i Vuci South. Ia au vuli tiko, au a tekivu mai na noqu primary school mai Nausori District School, ka mai vakaoti e Lelean Memorial School. Au vakabula tiko vei ira na itokani vuli oti ena veiyasai vuravura ka ra vakarorogo tiko mai. Mai dewa sara na vuli e Lautoka Teachers College ka mai rawa kina na sitivikiti ni veivakavulici. O yau dua na noqu gauna ni vuli, au a sega sara ni a namaka tu niu na qasenivuli. O yau dua na agricultural science student. Era na kila vakavinaka na gone keitou a kalasi vata niu dau agriculture science tu ga, kau a nanamaki tu meu lai vuli agriculture. Agricultural school, e? Ia, na gauna ga sa yaco mai kina veivakadonui meu lako i Lautoka Teachers College. Sega tale niu qai vakatara tutu, au sa kauta sara ga na noqu iyaya ki Lautoka Teachers College, kau lai vakaotia mai kina na noqu qasenivuli ena loma ni yabaki rua. Yabaki rua, Ka dewa sara na veiqaravi ena veiyasai Viti, ena veiyasai Naitasiri, Tailevu, Kaua, Baula, ena yanuyanu mai Fulaga, mai Lau, ena loma ni va na yabaki ena noqu veiqaravi. Ena gauna oqo, au sa tiko sara mai Nacolo kei Naitasiri, au veiqaravi tiko ena Naivucini District School. Sa, wow, totoka vakaoti. Dua na ka na nomu veitosoyaki, na nomu cakacaka vaqasenivuli, totoka sara vakaoti, e dina ni o ni tauri agricultural science, e se lako ga mai vei kemuni na yalo, mo ni gole mo ni laki vuli yabaki rua ena Lautoka Teachers College. Vinaka, vinaka vakalevu sara na wasea mai na nomuni talanoa. Qo tou sa na gole sara vei Mrs Vaciseva Rarako, keirau ni o ni vakamacalataka ga mai na cava e vakauqeti kemuni mo ni goleva na gaunisala ni qasenivuli. Vinaka vakalevu, Naita. Taumada, dou vosoti au, au meu vakamacalataki au tale mada vakalekaleka, au a vakamacalataka ga na noqu itikotiko. Vinaka, au gone yalewa. Au gone yalewa ni Bau, au vosa tale tiko ga i Lasakau, Bau. Ia, me goleva tiko na karua ni taro, na cava e vakauqeti au kina meu lakova na cakacaka qo vaqasenivuli. Taumada, au tekivu noqu biu vuli oti mai Sawani, duatani na noqu vakanananu na ka au a gadreva meu cakava. Ia, na gauna rau qai lesi kina rau na qase sa oti mai na cakacaka mai na yasayasa vaka-Ra mai Nadi, keitou sa mani toki me keitou veiqai tiko ena koro i Bau. Ni kauwai sara tiko na yaloqu dau i valenibose, vakatokai tiko na Uluniwaka, dau vakayacora tiko kina na vuli. Qai dua na marama dau veiqaravi tiko kina. Io, o yau, e toka vei au na kauwai niu raica toka ni na marama qo e sega ni vakaivola, na yalona ga ni na nona dau vinakata mera soqoni ira vata na gone lalai mera lai vuli toka so na ka e loma ni na valenisoqo mai Bau. Sa dau vakamumuri sara tiko au meu lai vakaraica. Io, io, au sa lai vuli oti sara mai na koronivuli mai Samabula, e se gone au se FIT kina. Sa lai tauri vola tu mai kina. Oti ga au sa raica vaqo, isa, e dua na kauwai e gole tiko mai vei au, meu rawa ni raica mada na cava e qaravi tiko loma ni valenibose. Sa raica sara na gone lalai, mera yabaki 4, yabaki 5. Era sa dau makutu, sa ra tubu mai na kato mera sa gole sara valenibose. Kei na ka dau qarava voli tiko na marama qo. Sa raica sara tiko, qai vaka e tara mai na yaloqu, kila, meu kila na bibi. Na bibi noda kauwai yani, itubutubu, a bibi keda na itubutubu, dau ni veisusu. Na nodra sega ni dau, ira na gone lalai qo, da rai tu ga vaqo na koro, era veiciciyaki tu ga vaqo, io, da saga toka ga na marama qo. Oti sa dau mani lai dabe toka me va, meu dau lai volunteer tu, e? Meu volunteer tu ga, meu lai dabe tu ga, meu lai raica. Tekivu sara ga mai kea au sa vaqo, isa turaga. Au kila na vakatagedegede ni vuli e tiko vei au. E sa biuti au mai dua na vanua meu lesu tale mai na koro, meu mai tuberi. Se meu veivuke, meu mai veituberi vei ira na isolisoli e Bau. Mai na 1998, au sa tekivu volunteer tiko vei na marama qo. E cava sara na noqu sa gole yani meu lai vuli LTC, lai tauri vola mai kina, au sa qai lai veiqaravi tu na neitou koronivuli Bau. Viavia 17 na yabaki na noqu veiqaravi voli tu na neitou koronivuli ga i Bau vei ira na sova ni vuli. Keitou dau tekivu toka ga mai valenibose. Oti ya, kila ga na tiko mai na koro, e levu toka na soqo vaqo, mai soqo tu mada na koronivuli. Keitou dewa tale e dua tale na vale. Sa qai saga toka, isa, na nodra tuberi na gone lalai qo e dua na ka bibi, keda dau vakawaletaka tu, keda na tu ga va ena koro. Sa qai saga toka ga me keitou dewa yani koronivuli dela ni koro. Me yacova sara ga na noqu sa biubiu mai kea na 2015, au sa lai gole sara ki na tabacakacaka ni vuli. Au lai taura sara na itutu ni daurai vuli. mai vei iratou na wasewase na Tokalau. Lai veiqaravi toka kea rua na yabaki. Oti au sa dewa sara i na primary section, lai qarava sara na tabana ni sovo ni vuli e Viti taucoko. Me yacova na noqu cegu mai na yabaki sara tiko ga qo, ena vula o February. Vula o February ga au sa mai cegu, ia na gauna qo au sa tiko tale ena ceva ni Pasifika, au veiqaravi tiko vei dua na private school, na Educare Center. Au qasenivuli liu tu kina, ka sa dua tale na vatagedegede, dua na bolebole meu raica na vanua au veiqaravi mai kina kei na vanua sa yaco kina. Yaco ga vakalekaleka na noqu tekivu mai ena dua tale na tatadra ki na dua tale na tatadra me yacova tiko mai na gauna vinaka qo meu sa mai veiqaravi vei na sovo ni vuli. Kena levu saka. O, vinaka, vinaka vakalevu sara marama naita. Rogorogo vinaka na nomuni talanoa ena vuku ni sasaga vakauasivi ira na sovo ni vuli, e. Me vaka ni o ni tukuna mai ya, vuqa na gauna vei keda da dau beca tu beka, se da sega soti ni da kauaitaka na nodra vuli na lalai, e. Ia dua na veisau levu qo mai na tatadra ya, au sa lai liutaka tiko qo e dua na koronivuli mai Laucala. Vinaka, vinaka vakalevu sara na veiwasei. Vinaka, tou sa na gole sara qo vei Mrs Guyaco. Kerea ga ni o ni vakamacalataka ga na taro vata ga ya, se cava e vakauqeti kemuni mo ni lakova na gaunisala ni cakacaka vaqasenivuli. Vinaka vakalevu Doctor T. O yau na noqu tatadra ni cakacaka vaqasenivuli e a tekivu sara ga mai na koro. Tekivu sara ga mai na koro, mai Ucunivanua. O yau a vuli ga mai Ucunivanua, ena Ucunivanua District School, mai na kalasi dua ki na kalasi walu. Qai dua na ka na noqu dau raici ira tu na qasenivuli ena koro ena gauna ya. Ratou na turaga marama qasenivuli qo na nodratou kila na iwalewale ni cakacaka kei na veika keimami rawa kina vakavuli na gone vuli mai na koro ena gauna ya. Na neimami gauna keimami se primary school kina. Ka dua na ka na gone mai na koro keimami oti ga neimami kalasi walu, sa ra lai vuli Sawani, ra curu ena Queen Victoria School i Lodoni. Na noqu dau raica tiko na nodratou cakacaka vinaka na vica na qasenivuli qo, au gadreva meu vakavinavinakataki iratou mada ga Doctor T. Au kila ni na rawa ni rogoca tiko mai e vica vei iratou, o ratou se bula tiko na qasenivuli qo ena gauna qo. Mrs Ulamila, dua na marama ni Rewa, o Mrs Sarote Conilawa, mai Ucunivanua, koya vakawati tiko ga i Ucunivanua, ka vaka kina noqu neu, Mrs Mele Balailevuka, kei dua na qasenivuli i wararasa neimami gauna qo, Master Miteli Vakatawabai, turaga ni Naloto Verata Tailevu. Rawa ni ra kila kece na gone qo ni Ucunivanua kei ira na gone ni tikina qo Verata, na kila ni veivakavulici tu vua na turaga qasenivuli qo, e. Ratou qo dua na qasenivuli sa vakacegu yani o Mrs Nunia, gauna vinaka, na iwalewale tu vei iratou na walewale ni veivakavulici. Na noqu dau raici iratou mai na koro, sa dau tiko sara ga vei au na gagadre. Dua na siga, kila ni da tu vua na koro vakaviti, Doctor T, e sega ni levu na veimataqali cakacaka eda raica tu me ra vaka me noda role model. Vei au, au raici iratou na qasenivuli qo ena neimami vuli tu mai na koro, vaka tu me ra neimami role model, me ra vakaraitaki vinaka tu vei keimami. Ka yaco mai kina na gagadre ya. Kau tekivu vuli ga mai kina na koro, oti au lai vuli vakalailai ena koronivuli ni Katolika mai Natovi Junior, sa yacana tiko qo Saint Vincent College, vakalailai ga noqu vuli kea. Ka qai mai vakaoti noqu vuli ena Lelean Memorial School. Yacova na form vitu. Oti ya, mai gauna mai vuli kina ena Lelean Memorial School, mai via veisau vakalailai na noqu tatadra, me vaka niu a mai tauri science, meu tauri science kea. Sa mani oti na gauna au form vitu kina, au sa lai enroll tu, sa lai curu tu meu lai caka lab technician ena FIT. Io, au sa lai tekivu, au sa lai enroll tu i kea. Ni sa qai tekivu tiko ga na vuli, sa lako tale mai, lako mai dua na turaga qai wasea koya vei au, vaka mo lai vuli qasenivuli. Qai o koya qai vakauqeti au. Au sa qai vakananuma lesu tu Na gauna qo sa qai vakananuma lesu tu ni noqu tatadra ga mai liu ya. Au sa qai gole, au lai vuli qasenivuli o yau ena Fulton College. Na Fulton College ya se tiko mai kina i Tailevu. Au vuli mai kina tolu na yabaki. Oti au sa mai tekivu veiqaravi, matai ni yabaki noqu veiqaravi. Au kalougata niu lai veiqaravi tale noqu koro. Au veiqaravi tale noqu koro, rau se veiqaravi tiko kina e rua vei rau na marama qasenivuli, ka rau a noqu qasenivuli mai ena gauna ni primary school. O Mrs Mele Balailevuka, ka vaka kina o Mrs Sarote Conilawa. Keitou a lai qasenivuli vata ena dua na yabaki. Ka levu na ka au lai vulica sara ga mai vei rau ena matai ni yabaki ni noqu cakacaka. Mai oti ya Doctor T, au mai tomana tale noqu vuli ena University ni Ceva, ka mai rawa kina na koroi ni qasenivuli, toso tale vakalailai na vuli ena postgrad kei na masters. Ia na gauna qo via vakavinavinaka ko na vatavata keitou sa mai veiqaravi toka kina qo, na kila keitou sa mai veiqaravi toka kina qo, keitou a lako curuma e dua na mata veidigitaki ena tabana ni vuli, e? Ko me yaco kina qo na mentors, ko keitou lako mai kina na neitou kila, na kila vakatabakidua ni kila ni kena vakavulica na wili vola kei na fika. A lako dua na veidigitaki vei keimami na qasenivuli ena veiwasewase kece ni qase, veikoro, na veiwasewase kece vakavuli ena noda vanua o Viti. Ka keimami digitaki kina e vica na qasenivuli, kau kalougata niu bau mai digitaki kina vata kei iratou na vica tale noqu itokani, ka keitou veitomani vata tiko ena ilawalawa ni LANZ Mentors. Mai oti na veidigitaki ya, sa keitou qai mai vakavulici ena iwalewale ni kena vakavulici na wili vola kei na kena vakavulici na fika. Mai vua dua na marama ni Australia ka rau cakacaka vata kina na tabana ni vuli kei na matanitu Australia ena tabana ni ACAP ena gauna ya, e? Ka keitou vavinavinaka kina, ko sa mai toka kina, ka keitou vavinavinaka ni keitou luvei Tailevu, keitou me vaka ni vula tiko qo ni Tailevu, keitou rawa ni wasea lesu tale tiko vei ira na weka i keimami era tu mai na koro, e? Qo e dua na gone tu ga mai na koro, susu mai na koro, vuli mai na koro, ka rawa tale ga ni bolea na nodra bula na luvei keimami mai na koro, ni rawa tale ga ni ra cabe cake mai me ra yacova dua na vatagedegede vinaka ni vuli. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Mrs Livema, na veika o wasea, e? Totoka dina na veibolei qori. Ni o ni tekivu ga mai na koro, o ni vuli tu ga mai na koro, ni mai vuli qasenivuli, o lesu tale na koro. Ia, dua na ka au taleitaka na nomuni tukuna, e? Ni na qasenivuli ga ra tiko mai na koro. Ia o ira na gone vuli ra ta tiko mai na koro, eratou lako sara tiko i Queen Victoria School, e? Ratou Kadavulevu, io, Adi Cakobau. Kena ibalebale, dua na timi vinaka eratou tiko na tabana ni veivakatavulici. Io, io. Au rawa ni nanuma, Doctor T, na gauna keitou kalasi walu tiko kina, o ratou na gone ko ratou kalasi ono tiko ena yabaki ya, voleka me ratou sa, na gauna ya se rawa ga ni curu ga na gone ki na fomu dua, ni ra pasi na kalasi ono. Na yabaki ya, ratou voleka ni lako taucoko na gone mai na kalasi ono, nodratou pasi me ratou sa curu kece ina Adi Cakobau, ina Lodoni, ena vinaka ni maka ena gauna ya, e? Na vinaka ni maka. Io, ra via sivia kece na 400 na kedra maka na gone ena gauna ya. Sa totoka dina, e dua na veivakauqeti, e? Io. Mai vei ira na qasenivuli, raica yani, o ratou na qasenivuli, o ratou vakauqeti kemuni tale mo ni laki qasenivuli tale. Sa totoka dina, io, dua na vakaraitaki vinaka, e, na itavi ni qasenivuli, ni rawa sara ga ni o ni da bulia na vakasama kei na tatadra ni dua na gone me na laki yacova na veika e tadra ni se gone lailai kina. Vinaka vakalevu na nomuni veiwasei na tikina ya. Vinaka. Vinaka. Vinaka vakalevu, tou sa na gole sara qo vei Master Joseva, ke rawa ni o ni sauma ga mai na taro ya ke rawa ni ta. Vinaka. Vinaka naita, na noqu isau ni taro me baleta na taro ya. Au kila na veitautauvata ga kei qasenivuli Livema Muiyacu na nona isau ni taro, e. Na noqu se vuli mai, au a vuli mai na primary school, mai na koronivuli ga mai na koro, mai na Kelo District School. Ia mai vua na kindergarten, yaco ena kalasi walu. Na noqu dau vakasarai vei ira toka ga na qasenivuli era veituberi kina vata kei na iwalewale ni nodra veicaka vuli. Na kedra irairai, vaka kina na nodra vakavakarau. E vakauqeti au sara ga meu qasenivuli. Se bera ni oti ya, Au sa qai gole mai na vuli torocake, mai secondary school ena vuli Mona High School. E toso tiko ga vaya na noqu raici tiko na cakacaka levu qo ni qasenivuli. Kau vakabauta ena yakavi edai ni qasenivuli o koya e kaci ni Kalou, e tiko na kaci ni Kalou, e veidigitaki kina na Kalou. Kila ni Kalou o koya e matai tale ga ni qasenivuli, e. Qai da mai vakamuri, vakadadamuri koya ga. E noda tiko ena cakacaka qo vaqasenivuli. E sa veikacivi oti tiko na Kalou ena noqu vakabauta o yau, ena noqu lai, noqu mai qasenivuli. Oti au oti ena noqu form 7, au gole sara yani Lautoka Teachers College ena yabaki 2009, 2010, au tauri vola. Ena bolebole levu ga e tiko ni cakacaka vaqasenivuli na vosota vata kei na kila, vata kei na taledi tu vei kea vei au, au vakabauta kau kila niu na rawa ni lai qasenivuli meu lai veivakavulici. E vica sara koronivuli au gole kina, au gole yani ena sa vakanaitasiri, ena imatai ni lesilesi, ena koro Sule. Au gole sobu tale mai, au mai tiko ga ena yasayasa vakaNausori, ena noqu sa lesi tale mai, mai toka tale i Nuku. Au marau niu lai veivakavulici tale ena noqu koronivuli ena Kelo District School. Ni bera niu gole sara yani Kaba, Kaba i Bau. Au lai yabaki 4 mai Kaba, ni bera niu qai lesi ena yabaki qo i Wainibuka. Kau tiko qo ena koronivuli mai Nailaga District School. Ko beka la naita. Totoka, totoka vakaoti. E dua dina na ulutaga vinaka tale ga ni wasea mai ya na nodra veivakauqeti na qasenivuli. E talevi au na noqu rogoca na nomu tukuna na kedra irairai vata kei na nodra dau vakavakarau. Sa totoka dina, e? Eda dau raici ira tale ga na noda qasenivuli ni ra ukucavu vinaka mai, e? Ra rairai ramase tu mai. E totoka ni da raica ni ra sa rairai vinaka tu mai na qasenivuli. Eda sa na makutu ga na vuli. Se vakacava naita? E totoka dina. Veivakauqeti dina na veika wasea mai ya. Kei na veivanua. Au taleitaka tale yani o ni lesu tale na koronivuli ga ni a vuli mai kina. Sa dua dina na ka vinaka, e? Ni ra rai toka mai na, ratou toka mai na koro. Sa lesu tale mai qo o Josefa. Ko ga na gone qo, ko dau cici wavoki tu ena loma ni koronivuli qo. Ia qo sa ra mai vakasakasaka tale vei koya na lewe ni koro kei ira na gone vuli. Vinaka, vinaka Josefa, na vosota kei na laki vuli ni sasaga, e? Vinaka vakalevu sara. Ia na katolu ga ni taro au a taroga tiko yani vei kemudou na turaga marama qasenivuli, me vaka ni da sogobutu tiko qo, ena vuku ni mate qo na COVID. Na cava beka e a uqeti kemudou, yadudua se vakailawalawa, me vaka sa vakamacalataka tiko mai o Mrs Livema, na LANS, e? Na literacy and numeracy skills, e? Vei kemudou mo dou mentor. Na cava e vakauqeti kemudou na ilawalawa qasenivuli, kemudou tiko qo kei ira tale eso ko ra sega ni tiko na veitalanoa nikua, mo dou tekivuna na porokaramu totoka qo? Rawa ni dua mada nomudou ivakamacala. Tou na tekivu vei Mrs Rarako. Me baleta na ulutaga ni sovo ni vuli. Miss Vatiseva. Ke rawa ga ni o unmute-taka ga nomuni mona livaliva, naita. Mo ni tabaka ga na. Ia, donu. Sa donu. Vinaka vakalevu naita, na taro vinaka ya, e? Ena me baleta na ivatavata vinaka oqo, e? Dua na itavi vinaka vei keimami na sovo ni vuli. Taumada na vakavinavinaka levu ni keitou sa qai bau mai okati tu vei na program vinaka oqo na yabaki qo. Ia, au via vakadreta ga na me baleti keitou na sovo ni vuli, e? Na bibi ni sovo ni vuli. Ni keitou yavutaki yani vinaka keitou na sovo ni vuli, au vakabauta na qai lai sema vinaka vei iratou na noqu itokani, eratou toka na tabana ni primary, e, au sa na qai lai dewa sara yani vei na koronivuli torocake. Ia taumada vei na sovo ni vuli, dua na ka bibi na gauna mai na gauna se qai bucini se kunekunetaki kina e dua na tina ni gone, me yacova sara ni qai vakasucu ka dewa sara yani. Io. Na gauna qai kunekunetaki tiko kina e dua na tina ni gone, ka bibi na nona qarauni koya vinaka tiko, ena nona maroroi koya, vakabibi na vanua e tiko kina, na veimaliwai, na vosa, baleta na ka kece ya sa sema rawa tiko kina o gone. O gone e kunekunetaki tiko ena kete i tinana, E sa na rogoca kece tiko na ka kece ya. Ia sara ga na vanua sa tekivu rawa tiko mai kina na nodra kila na vosa, na nodra rogoca kei na veika lalai kece ya. Ia kevaka eda na raica tiko ni so na gone e sega tiko ni ra dau kauwai tiko ena veika vakavuli. Ia sara ga e dua tale ga na tikina au na kerea meu na vakadreta vei keda na itubutubu. E? Ni gauna e bucini tiko kina e dua na gone, e gadrevi tiko vei keda na itubutubu, dauniveisusu, keda kece, meda dau qarauna vinaka sara na veika eda dau vagalegaleti kina o ira na noda isolisoli, e? Ka bibi nodra veituberi tiko na rorogo, na ka ra rogoca, na vosa ka kece tiko ga mai vale. Na loloma, na tautaunivosa, era rogoca tiko mai ya, era na gone, era na qai raica, rogoca, era raica, era na vakatamuria kece mai na ka kece ya. Ia, da raica tiko mai na kena ikuri ni ra na sa vakasucu mai na tina ni gone, e soli tiko e ono na vula. Ono na vula, eda dau nanuma era se sucu tiko na gone vei tinana. 6 months. Da vakasamataka na ono na vula ya. Ia so vei keda da raica tiko vei ira na tina ni gone tiko na gauna qo, qai vula tolu ga, sa ra via saga sara me ra lai vakani ira tiko na luveda eso na kakana na. Tautauvata sara tiko ga na noda veituberi tiko vei ira na vuli. E? Na nodra development stages, very important. Milestones kece ya meda nanuma tiko ni kevaka eda na sega ni vakamuria tiko na veika era varota tiko vei keda eratou na tabana ni bula, era na nasi, vei keda na tina ni gone, eda da kauti ira tiko na gone valenibula. Da na qai saga tiko qo, keda sa vakananuma tu ga. Sa levu na gone qo, e? Io, se bera ni yacova na gauna da dodonu me vuki kina. Se bera ni yacova na gauna da dodonu me dabe kina. Se bera ni yacova na gauna me kana kina. Keitou sa tamusuka tiko na nona development. Ia, da nanuma tiko na kena vakatorocaketaki na nodra veitiki ni yago ena veisiga, na veimacawa, na veivula, na veiyabaki. Kevaka keda na itubutubu da sega ni yadrava vinaka ya, keimami na qasenivuli ni sovo ni vuli, keimami na qai mai sotava. E? Dau ka bibi tiko, dau vakadreta tiko vei ira na noqu qasenivuli na gauna au sa dau rai vuli tiko kina. Ni ra sa kau ga mai na gone me ra mai curu ki koronivuli, kauta mai na nodra vola ni raici. Ka bibi. Ni ra kauta mai na nodra vola ni raici, keda na qai raica kena nodra, na vosavosa vakabau, nodra developmental milestones. E? Da na qai mai raica kea, okay, na vula qo, na gone qo se bera ni dodonu me a vuki, e sega tu ni vuki. E a cava e yaco? E? Io, o koya sa, na gauna dodonu me dabe kina se sega ni dabe. So, dua na coordination. Ia, na ka kece qo, ena cava? Ena vukea mai na nona lai wili vola kei na nona volavola ena veigauna mai muri. Kevaka keda sega ni yadrava mai na itubutubu na gauna ya. Koya e dau bibi tiko kina ni yaco mai vei keitou na sovo ni vuli, keitou na vakatatalo, e? Na vakatatalo e vakayagataki kina na fine motor, e? Ko na masela lalai, oti ga na masela lelevu. Ka kece e dodonu meda qarauna vinaka tiko. Tou kua sara ni qai lai vakasamataka na otioti ni ka, mera lai vola na yacadra, mera lai wilika, ya qai na nodratou itavi o iratou na noqu itokani eratou toka qori. Keitou me keitou saga vinaka sara ga ya, na fine motor, na nodra masela lalai, nodra masela levu, na nodra coordination, na nodra veimaliwai, na nodra vosavosa, e? Sema mai vale, keitou me qai yavutaka vinaka yani ko i vei na sovo ni vuli, ira na qasenivuli, era sa kila tiko, ni ra qai lako mai dua na gone, era sa vadikevi koya. They observe. Sa ra qai vadikevi koya, isa, okay. Sa noqu itavi qo, au na vakarautaka na ka me rawa ni vukea kina na gone e vei na vanua e gagadre kina na gone, taleitaka tiko o koya na ka me na qarava. Keimami sa qai dau vakarautaka na veika vakavuli. Na veika vakavuli vei na sovo ni vuli e levu sara. E levu tiko na vanua ni veivakavulici keimami tiko kina. Ia na veivakavulici kece ya e sema tiko mai vei na wili vola, vei na volavola, vei na veika era gadreva mera tatadrataka na veigauna mai muri. Ia ni da yavutaka vinaka na vanua ya, au sega ni vakabekataka, au sega ni vakabekataka ni na ka kece era na vinakata, se na ka da sotava tiko na gauna oqo, na veidredre kece, e sa lesu tale ki vei keda na itubutubu e vale. Foundation. Raica kece mai na gauna e sucu mai kina, e? Keitou na qasenivuli na qai mai semata na vanua kece ya. Kila via, ko beka ga ya na ka au rawa ni vakawasea vei keitou na sovo ni vuli. Kau via vakavinavinaka tale ga vei iratou na noqu itokani. Keitou qai mai curu na yabaki qo, na baleta na program qo. Keitou na 20 na qasenivuli. Qai au sa dau na ratou dau ni vakasala tiko. 20 tiko na qasenivuli mai na wasewase o Suva. Eratou lewe vica tiko na qasenivuli eratou tiko mai na vualiku. Keitou sema tiko, io, kila, au vakavinavinaka vei iratou na nodra solia na nodratou gauna, sacrifice, sega ni ka rawarawa. Ni raica tiko, marama naita, ni raica tiko na program era dau vakarautaka, da raica na vavarau eratou cakava. The resources, e, na iyau ni eratou vinakata. Me cau, me rawa ni ira na gone era captivate, era na kila, isa. Keimami kila tiko na ka era biuta tiko mai na qasenivuli na vatavata qo. Me ra rawa ni kauwai tiko na tubutubu me ra qai raica. Ra sema, e? Ira na tubutubu mai vale, they don't have this knowledge. Sega vei ira na kila ka. Dua na ka bibi ya. E, so na gauna era sa dau vaqo na tubutubu, isa. Qasenivuli, kemuni mo ni sa mai, e? Normal, e sega sara ga ni dua na, e? Keimami na rawa ni kila tiko na gauna ya. Io, na gauna va sara ga qo, meda kila vinaka sara tiko ga na itubutubu ni ko sema vinaka mai. 5 to 10 minutes in a day. Solia na nomu gauna. Vinaka tiko na gauna me gagadre me vuli kina, ko na qai raica ena loma ni dua na siga, o na qai raica ena loma ni rua. Lai oti dua na macawa, o qai raica na ka e vulica. Lesuva tale na veika e vulica. So, ya mada ga vei keitou na sovo ni vuli, au via vakavinavinaka vei iratou na noqu qasenivuli, tou le 20, kevaka au na baci cavuta kece na yacadratou, au vakabauta, au via vakavinavinaka vei iratou na yakavi vinaka nikua. Na nodratou yalodina tiko me tou qarava na itavi qo ena vukudra kece na gone taucoko e Viti. Au kila tale ga mai vanua tani era dau vamuria tale ga na vatavata vinaka qo. Au vakabauta sa via koya beka ga ena noqu vakamacala me vei keitou na sovo ni vuli. Totoka, e, se vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu madam na veika ni wasea mai na bibi, e, ni nodra qaravi na gone. Au mada ga, au tukuna vakadodonu na noqu dau sarasara toka yani, e, ena ivolamata, e titobu na noqu vakavinavinaka na nodra veiqaravi na qasenivuli ena sovo ni vuli, e, ni ka lalai kece, kauwaitaki, era vuli tale ga kina itubutubu. Me ra qai raica na itubutubu, sa dina. Qo na ka e caka tiko ena sovo ni vuli qo. Era lai cakacaka beka o ta, se cakacaka o na, era sega ni raica na veika na ogaoga levu era cakava tiko na qasenivuli ena loma ni kalasi. Vinaka. Vinaka vakalevu sara, Miss Rarako, ena nomuni semasema mai ena itukutuku ya, e, ni sovo ni vuli. Tou sa na gole sara qo vei Master Bua, Master, ni vakamacalataka tale ga mai mo kuria mai na porokaramu ko dou lewena tiko qo. Ia, Master Josefa, rawa ni o sema mai? Ia, donu. Tabaka ga nomu bulukau. Donu, ni vosa mai. Vinaka, naita. Mo na vakamacala na vakalekaleka ena veika me baleta na program se na platform me qaravi kina na vuli. Ko vaka sa vakaraitaka tiko o Mrs Rarako ena sovo ni vuli. Na program qo, na kena tauyavu, eratou a bucina ga eratou lewe vica na mentors, ko vakaraitaka tiko o Mrs Guiyaco. Eratou a lai vuli, eratou a bucina ga ke rawa ni dua na ivatavata ni vuli me vakalailaicini kina na vuli vei ira na gone ni vuli ena gauna ni sogosogo eda donumaka tiko ena yabaki sa oti. Oti sa mani yaca ni platform ya na Literate Numerate. Ratou lewena, ratou sa tekivu caka vuli mai kina e vica na mentors. Oti sa mani gadrevi na gagadre tiko ke rawa ni laurai tale na so na qasenivuli me ra curu mai ena ivatavata qo. Ka marautaki kina vakalevu ni ra curu mai e lewe vica na qasenivuli me ra mai lewena na kena vakavulicaki tiko na lesoni rua qo, na English kei na Maths, literacy, numeracy. Io, sa mani dede sara, sa toso. Sa mani curu sara mai na lesoni veika vakaviti, vaka kina na lesoni na general subject. Sa rau curu mai na lesoni e rua ya. Ena yabaki sa oti, au kila mo na vakaraitaka mada na yacadratou na qasenivuli, tou a vakaitavi tiko mai ena yabaki sa oti. Oya o Mrs Mereani Gonedua, na marama ni Bau, o Mrs Leba Rees, na marama ni Kadavu, o Mrs Cema Vuadreu, na marama ni Lomaiviti, Mrs Venina Verebasaga, na marama ni Vanua Levu, vaka kina vei Master Niumai Rawalai, turaga ni Nakelo, ka ratou vata kei Mrs Alania Taratumaimuri, na marama ni Tokatoka. Qori ratou na qasenivuli, ratou a vakaitavi tiko mai na yabaki sa oti, ratou lewe 10 tiko ga na qasenivuli, a wili tale tiko ga kina o Qei, dua e yacana tu vei keitou, vata kei ira na gone era kilai koya o Qei, o Rachel Bolaqaci, na marama ni Lau vakawati ira. Sa mani toso tiko na caka vuli qo ena literate numerate, mai tekivu na vuli ena yabaki sa oti, mai cegu yani na kena vakayagataki toka na platform ya. Oti ena yabaki qo, na kena mai tekivutaki tale na Read to Succeed. Au kila ni au qasenivuli tiko mai Wainibuka. Qarava na vuli vei na korokoro mai Wainibuka, ena gagadre ga tiko vei ira na qasenivuli liu. Vakavina vakalevu ni a qaravi na vuli ya ena vica na koro mai Wainibuka, yaco sara yani i Ra, ena koro o Rokovuaka kei Tobu, na lai vakavulicaki tubutubu na mai ka toka na parental awareness ena literacy numeracy. Oti au mani gole mai Sote, ena koronivuli e Sote, Ratu Asaeli. Au mai caka vuli tale ga kina vei ira tubutubu. Ni oti ya, au qai lai saga meu cakava tale e dua na platform, me rawa ni dreti ira ga mai kina itubutubu ni veivanua kau sa caka vuli oti kina ya. O ratou mai Wainibuka, vaka kina vata kei ratou mai Sote. Na gauna sara ga sa tekivu caka kina na vuli wilivola qo ena platform qo, mani sotavi tale na lockdown ni yabaki qo. Sotavi tale na sogosogo qo. Ia au vakavinavinaka vakalevu na gauna sa sogo kina ya. Sa mai qai mani kerei iratou ga noqu itokani keitou a vakaitavi vata mai na literate numerate platform. Ke rawa ni keitou sa veisemati ga ena page qo ni Read to Succeed. Io, na veisureti eratou qai kitaka o ratou na itokani qo, eratou veisureti ga vei iratou na nodra itubutubu mai vei nodra veikoronivuli. Io, ena ita sa dewa sara na veisureti ya. Sa mani ira na itubutubu sa ra lai veisureti yani vei ira na itubutubu tale eso me ra curu mai me ra vuli kina na gone. Io, na gauna oqo au kila ni sa sivia sara, sa sivita na 20,000 na lewe ni members ni platform qo ni Read to Succeed. Io, au vakavinavinaka vakalevu ni keitou a tekivu na ita ena yabaki sa oti, a dua tiko ga na neitou qasenivuli liu, o Mrs Alania Taratumaimuri, na qasenivuli liu ena Vuso. Io, keitou vakavinavinaka vakalevu, keitou qai mai raica na neitou toso ni keitou yaco mai qo na Read to Succeed, e mai rua tale neitou qasenivuli liu vou e rau promote. Oya o Mrs Miriama Awea, na marama ni Kumunu, a qasenivuli liu mai Nevucini, vata kei Master Niumai Rawalai, na turaga ni Nakelo, sa qasenivuli liuliu tiko qo mai Sote. Mai Sote ena koronivuli na Ratu Asaeli. Keitou raica tiko ya na veibolei tiko va na lakolako qasenivuli qo. Na levu ga ni gone me keitou na vakavulicaka ena platform qo. Ko beka na ita na itukutuku lekaleka me baleta na kena tauyavu na platform qo ni Read to Succeed. Sa totoka, totoka vakaoti na veika ni wasea mai ya, au taleitaka na semasema ni nodra veitokoni mai na veiqasenivuli eso. Vinaka vakalevu na nomuni cavuta tale ga na dua e yacadratou na veiqasenivuli. Au kila ni lelevu era vakarorogo tiko mai qo, vakavinavinakataki sara tiko yani vei ira kece sara ena yalo ni nodra vinakata mera veivuke ena ivatavata oqo ni vakayagataki na mona livaliva, e? Meda sa sema kece yani vei ira kece na veigone kece ena veiyasai Viti. Sa bau ra sema tale ga mai o ira na gone era tu na veiyasai vuravura, totoka dina. Qai taleitaka tale ga ni dua a tekivuna ga na English and Maths ena literate and numerate. Ia dou sa lai lako na general subjects, vaka tale ga kina vosa vakaviti. Totoka vakaoti sara ga. E totoka na veiqaravi era marautaka na itubutubu, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara Master John, na nomu vakamacala mai na ulutaga ya. Qo tou sa na gole sara yani vei Mrs Livema, keirau ni o vakamacala ga mai na vuku ni wilivola kei na volavola. Vinaka Doctor T. Dua na inaki levu tiko ga ni vuli vei ira na itubutubu, me rawa ni wilivola ka volavola na luvedra. Ia au gadreva meu solia tiko noqu vakasala nikua, meda kila taucoko na itubutubu ni wilivola kei na volavola na kena cakacakataki e tekivu sara ga mai vale. E tekivu mai vale. Ka Au na wasea tiko na yakavi nikua e vica na ivakasala me rawa ni veivuke kina vei keda na itubutubu, vei kemuni o ni vakaluveni lalai, e rawa ni o ni vulica kina eso na iwalewale ni so na veika o ni rawa ni vakayacora me vukea na luvemuni ena wili vola. Au kila ni sa tiko na ivatavata, sa vatavata ni veivakavulici, sa keitou veivakavulici tiko kina ena vica na macawa sa oti qo, keitou sa raica tiko na nodra sa rawa ni ra wili vola mai eso na gone, sa rawa ni ra spelling mai eso na gone era sega ni rawa tu ni ra rawata vakavinaka. Ia. Keitou vakavinavinaka tiko kina na veitokoni ni tubutubu. Vei kemuni na itubutubu, na wili vola era sega ni rawa ni cakava ga vakataki ira na gone. Eso na gauna, eso na levu na gauna, o keda dau nanuma tu ga na luvequ na qai lai vulica taucoko ga na ka i koronivuli. E? Ia, e sega ni vaka ya na vuli. Na vuli e veitauri liga vata kina na vuvale, se o keda na itubutubu, na koronivuli, ka vaka tale ga kina na noda itikotiko se na noda community, na noda itikotiko. Au na via wasea tale tiko ga ena yakavi nikua. Qo e vica na ivakasala me rawa ni vukei kemuni na itubutubu. Vei kemuni na itubutubu gone, kei levu na itubutubu gone ena noda veikoro, ena yasana o Tailevu, ka vaka kina vei kemuni na turaga na marama ni veiyasana. Sa rawa ni da veisautaka na noda rai me baleta na vuli. Qo dua na iwalewale ni veivuke era dau vakayacora tu ga na wekada na vavalagi. Era dau wili vola vei ira na luvedra. Era dau wili vola vei ira na luvedra. Qo e dua na ka e rawa tale ga ni da vakatomotomoria o keda na tubutubu taukei. Da taura na ivola ni wili vola, da wili vola vei ira na luveda. Na so na itubutubu da dau raica ni ra vakawaletaka tu na tikina qo, e? Rawa ni o wili vola vua na luvemu. Vei kemuni na marama ni bukete, sa rawa ni o vosa tiko vua na nomu isolisoli ko se kunekunetaki tiko. Vosa tiko kina, wili vola tiko kina. E vakadinadinataki ena levu na vakadidike ni tekivu sara tiko ga na vuli mai na kena kunekunetaki dua na gone. Na kena ikarua, dau veitalanoa ka vosa vua na luvemu ena vosa dodonu. Na vosa dodonu qo, na vosa sara ga ko iko vakayagataka tiko. Na vosa ni qase keda dau tukuna, e? Se vei keda na veiyasana e Viti, tu na noda dui vosa. Tu na noda dui vosa. Sa ka bibi meda vosa sara tiko ga vei ira na luveda ena noda vosa, vosa sucu, se cava beka na kena vosavosataki, Doctor T. Na nodra vosa ni vanua, e? Na nodra vosa ni vanua. Donu sara ga. Ia, nodra vosa ni vanua. Rawa ni o sa vosa tiko ga vua na luvemu vei na nomu vosa ni vanua, ka vosa tiko ena vosa sara ga, na vosa ni veivosaki ena veisiga. Ka kakua na veivosaki vaka na nodra vakarau ni veivosaki na gone. E? Vaka mo kacivi na luvemu. Mo lako mai kana, mai kana luvequ. E? Lako mai, mai kana. O iko na sega ni tukuna, mama, vaka na veitalanoa, vaka e dau vakayagataki vei ira na gone, e? Ko qo e rawa ni vukea na nodra vosa kei na nodra kila tale ga na vosa. Vosa ka veitalanoa ena vosa e dodonu mo veitalanoa kina, ka kakua ni vakayagataka na vosa ni gone. Dua tale qo, dau kerea na luvemu me talanoa vei iko. E? Dau kerea na luvemu me talanoa vei iko. O na kurabuitaka eso na iwalewale ni talanoa ena tu vei ira na gone na gauna oqo. E, era sa, ira na gone na gauna oqo era sa kalougata sara mai vei keda na gauna eda se gone kina, ni ra sa tu na veimona livaliva eso, ka ra sarava kina na iyaloyalo, ka ra sarava na veika tale eso, na itukutuku ni veivanua. Se na cava beka e yaco na loma ni siga, dau taroga na luvemu ena taro, dau tarogi koya, e vakacava beka na siga nikua? E, so na gauna, so na itubutubu lesu ga mai na gone, vakacava na vuli, me vatu vaya na taro. E, rawa ni veisautaka vakalailai na walewale ni taro. Na cava o vulica na siga nikua? Na cava o marautaka ena siga nikua? Dau vakavulica mo taroga na taro e tara cake na bula ni luvemu. E, dau vulica mo tara na mataqali taro ko tara cake na bula ni luvemu. Ke mai tukuna na luvemu, e yaco nikua e dua na ka i gaunisala, e rua na gone rau veivacu, na luvequ, na cava o rawa ni vulica mai kea? E, mo vakavulici iko tiko, qo na veika kece qo era raica tiko mai vei keda, na itubu, na ira na luveda ena veigauna, e? Na iwalewale ni vosa, na iwalewale ni wilivola. Koya dau kerea vua na luvemu me dau talanoa vei iko. Me vaka ko vakaraitaka tiko o qasenivuli Joseva, na nodratou, nona lako yani lai caka vuli vei ira na itubutubu ena veikoro mai Wainibuka. Io. Vei keda na itubutubu, levu na gauna sa qai dau kacivi vaqo eso na bose, eso na vuli me dau caka vei keda na veikoronivuli ra vuli kina na luveda, eda sa dau vakawaletaka. Eda sa dau vakawaletaka, ia. Eso na vuli vaqo e yaga vakalevu ka ra dau lako kina na vuli ni iwalewale ni wilivola, se na veika eso me vukei ira na luvemuni. Ni dau tovolea mo ni tokona tiko na vuli ni luvemuni mai na nomuni lako mo ni lai dabe ka vakarorogo, mo ni rawa ni vulica kina eso na ka mo ni mai vakatovotovotaka i vale. E? Koya dau saga mo vulica na iwalewale ni veika eso, veika vakawilivola, dau vakayacori ena koronivuli ka vuli tiko kina na luvemu. Dua tale qo i Doctor T, me ra dau rogoca na luvedra. Levu na gone na gauna nikua era sa dau sogoti ira baleta ni ra sega ni dau rogoci mai vale. Ni ra sega ni dau rogoci mai vale. So na gauna eda qai dau kidacala na itubutubu ni veika kece e yaco i vale sa lai kabasu i koronivuli. Sa dau lai kabasu i koronivuli, era sa dau talanoataka kece na gone i koronivuli na veika e yaco mai vale. Baleta ni sega tiko na daliga me vakarorogo ena nodra italanoa. Io. Sa ka bibi vei keda na itubutubu, kevaka e dua na noda veimaliwai ca, meda cakava me ra kua ni raica na luveda. E? Baleta na veika kece qo ena lai moica na nodra iwalewale ni vosa, nodra iwalewale ni veimaliwai kei na veika kece ka lai moica tale ga nodra vakarau ni vulica na veika e koronivuli, e? Ke dua, ko na kena bibi tiko qo, dau vakarorogo vei luvemu. Ke via vakaraitaka vei iko e dua na ka na luvemu, dau vakarorogo. Qori sa vulica tiko kina na luvemu na vakamacala. Qo e dua na tiki ni vuli ena wilivola. Na nona rawa ni vakamacalataka e dua na ka na gone, e? Na nona rawa ni vakamacalataka e dua na ka. Ni dau caka na wilivola, sa ra qai dau tiko na, e yacana tiko na high inference questions, e? Vaka me ra dau kataki na gone, qo ko me ra dau tarogi kina na gone, me ra sauma na taro mai na nodra nanuma vakai ira, ka sega ni sau ni taro, na sau ni taro e sega ni tu ena italanoa. E? Koya qo e bibi tu kina na noda dau vakarorogo vei ira na luveda. Ni ra dau vakamacalataka e dua na ka, qai da dau vakadodonutaki ira. E? Ka lako tiko mai qo, vaka na noda veivakavulici na itubutubu, so na gauna ni ra vosa na luveda, sa rui gone ka reki vosa na gone qo. E sega, e dua na isolisoli vinaka e tiko vei luvemu. Ni na lako i koronivuli, na qo lai rogoca na nona vakamacalataka na qasenivuli, ni caka na veitalanoa ni wilivola, na luvena ena rawa ni vakamacala vakavinaka. Ko ratou qo, ko ratou sema kece tiko na vakamacala, kei na mona, kei na wilivola. Koya kece qo, e? Ko qo e dua na gauna nikua, sa laurai vakalevu na leqa ni wilivola ena nodra leqa ni kila vakavinaka na gone na italanoa, se na comprehension. Ni lako na italanoa, e veicalati mai, ni lako ena taro, qai veicalati tiko mai na isau ni taro. Veicalati tiko na isau ni taro, se sega rawa mada ga ni, se ni rawa ni ra kunea na gone, na isau ni taro ena loma ni dua na italanoa. E? O ira na veika lalai vaka oqo, era na vukei ira na gone ena nodra vakasamataka vakavinaka na nodra sau ni taro kei na nodra dau vakamacala, e? Dua qo, mai na noda dau, levu na gauna nikua sa da raica na siga ni sucu e caka vei ira na luveda. Sa rawa ni o veisautaka na nomu ivoli loloma vei ira na luvemu. Veisautaka na nomu voli loloma mai nomu volia tu ga na iyaya ni vakatatalo. Sa rawa ni o volia na ivola eso mo solia me nona iloloma na luvemu. E? Lolomataka na ivola ni wilivola, lolomataka na dictionary, lolomataka na iVola Tabu, lolomataka eso tale na ivola ko ra tu kina na ivakamacala eso, vaka eso na sa tu qo na nodra kena edition vei ira na gone na encyclopedias ni gone. So na mataqali ivola vaya ko e rawa ni tara cake na nodra kila ka na luveda. E? Sa ka bibi vei keda na itubutubu, rawa ni vukea na nodra wilivola na gone na noda solia tiko vei ira. Qo vaka tu dua na nomu teiteivaki. Nomu teiteivaki ena vuku ni luvemu, o tevaka tiko na ka ni na gauna mai muri, o kila na ka kece me rawa ni rawa ka kina na luvequ, au sa solia vua. Na vola ni veinivola, na veika kece ya. Lako sara tiko qo ka semati tiko kina noda itikotiko. E so vei keda na veiyasana e Viti, e levu ga vei keda e lotu vaKarisito. Levu vei keda e lotu vaKarisito. Mo rawa ni raica ni lotu vakavuvale e tiki tale ga ni wili vola kei na kila ka. Na lotu vakavuvale. E rawa beka ni tiki vakacava ni wili vola? Ke o ni taroga, baleta e caka tiko kina na lagasere. Keimami ni veivakavulici koronivuli e caka tale ga kina na lagasere. Ena loma ni noda lotu vakavuvale kei na lotu ena noda itikotiko, keda lagasere, keda wili Vola Tabu, qo na wili vola, qo na wili Vola Tabu vakaviti, era masu, keda masu, eda veiwasei. Raica kece qo, qo na gacagaca kece ni kena vulici na vosa vavalagi kei na vosa vakaviti. Ka sa ka bibi kina vei keda na itubutubu, ka rawa ni da taura toka vakabibi na veigauna vaka oqo, gauna vaka oqo, me rawa ni ra vuli kina na luveda. Ni da sa lotu vakavuvale, da wiliwili vica na iwase ni Vola Tabu. Vica na iwase ni Vola Tabu da wilika vata. Ra soli vei ira na veitikina vulici se na tiki ni Vola Tabu, me ra vulica, me ra cavuqaqataka. Qo na veika kece e rawa ni da vukei kina na luveda. Ka vaka kina vei ira na noda itikotiko ena veikorokoro, vei ira na qasenivuli ni wili vola Siga Tabu, vei ira na qase ni lotu. Qo na vanua era curu tu mai kina. Era na sega beka ni lako mai me ra mai wili vola vei ira na luveda. Ia na nodra lako yani na luveda ena nodra veimaliwai ya, ena gauna ni wili vola ni Siga Tabu, ena gauna ni lotu, ni sa caka na lotu, sa ra rawa ni kerei na noda iliuliu ni ira na veiliutaki me da wilika vata na lesoni. Kua ga ni dua ga e wili lesoni. Da wilika vata kece na noda lesoni. Na nodra lagasere, da lagasere. Da lagasere vata kece. Ke sega ra soli tiko vei ira na gone na gauna me ra dau vakaitavi ena gauna ni lotu, me rawa ni ra vakayagataka tiko kina na nodra vakamacala, na vei skills e so, ko na veitiki ni wili vola kei na volavola, e? Ko qai lai cava kina. Raica tiko qo, Doctor Tiro, ni raica tiko na kena sema kece tiko qo, kena sema kece tiko na vuvale, na noda itikotiko. Lako tale tiko, Doctor T, ki na noda veisoqo, noda veisoqo na iTaukei. E levu na noda soqo, e? Qo na gauna qo ni sa tarogi na gone, na vakamacalataka mada na rogorogo, na cava na rogorogo, vakamacalataka mada na cava na tevutevu, o ira na veisoqo vakaviti. Era sega tu ni kila na luveda. Ia, era sa dau lako oti kina. Era sa dau lako oti kina. Sa ka bibi vei keda ni, io. E sega tu ni ra kila na gone ni soqo ra lako tiko kina ya e soqo ni tevutevu. Sa ka bibi vei keda na itubutubu, ni bera ni da lako dua na soqo, da dau vakamacala vei ira na luveda. Luvequ, o kedatou tou lako tiko qo ena reguregu. Na reguregu, sa i koya na kena dau dakumuni mai na veiwekani ni bera ni vakayacori na veibulu. Qo na veika vaqo, qo na vuli vei ira na luveda. Ni gauna ra lako kina i koronivuli, ra qai dau lai talanoataka. Vola mada e dua na italanoa me baleta na nomu gauna ni sereki. E? Ko na veika eda veitalanoataka ya, sa rabailevu kina na nodra kila ka na luveda, ka rawa ni ra lai vakayagataka ena gauna ni wili vola kei na volavola, e? Koya. Ia. Totoka sara ga. Totoka. Sa balavu tiko noqu vosa. Ia, sa balavu tiko noqu vosa, Doctor T, sa marama naita. Se vo tiko qo mai vica na ka mo wasea baleta na volavola, e? Io, na volavola. O koya e dodonu me lako mai na yasana imawi ki na imatau. Mawi ki na imatau mai cake ki ra, e? Ena 100 ni veva. Sa ka bibi na nodra dau bulia vakavinaka na gone, nodra bulia vakavinaka na mata ni vola, kei na nodra saga na mata ni vola me dabe dodonu na vanua me dabe kina. E so na mata ni vola era tara na laini ruarua, e so era dabe ga vei ira na mata ni vola lalai, era dabe ga ena loma ni laini, ka so e vica toka na mata ni vola era dau lili. Io. Koya sa ka bibi, ka bibi vei keda na itubutubu e tiko na noda itavi. Me vaka ko a vakaraitaka tiko mai o qasenivuli Vaciseva Rarako, na kena bibi ni kena, na kedra develop-taki na masela lelevu kei na masela lalai ni ligadra na gone. E so na gone, ni ra sa ra rawa ni vosa ra matata, e? Rawa ni ra vosa ra matata. Kena ibalebale, sa vinaka tiko na veika vakavakasama se cognitive, e? Ia, ni tukuni vei ira me ra volavola sa dua na ka dredre. Ia, io. E vakaraitaka tiko ni leqa tiko na nodra masela na gone, na masela lalai, masela lalai, e, na fine motor skills. Ia, oqo e vica na ka e dodonu me ra kila na itubutubu. So na gauna sa da cakava kece ga na ka na qase. E so vei ira na noda tabaqase era sa tukuna ni da solia vei ira na luveda e so na cakacaka me ra cakava. Sa ra qai dau tukuna, kakua ni vakacakacakataka na luvemu, e? E se gone. Ia, e tu e vica na cakacaka lalai qo ka rawa ni vukea na luvemu na kena buli vakavinaka na nodra masela lalai. Ko na masela lalai qo na gauna sa vinaka kina, sa qai rawa ni taura vinaka na gone na penikau, na peni ni volavola, sa qai rawa ni taura vakavinaka ka moica vakavinaka na nona volavola, me volai vakavinaka na matanivola. E? Koya e dua na ka bibi me ra kila tiko na itubutubu. So na gauna sa da vakatotolotaka tiko ga, totolo me volavola, totolo me volavola, e? Ni se tiko na sova ni vuli. Ia, me da kila na volavola ya ena lako mai na gauna sa vinaka kina na kena develop-taki na masela ruarua, na masela lelevu, na gross motor skills, kei na masela lalai, na fine motor skills. Ia. Qo e vica na cakacaka e rawa ni o ni solia tiko vei ira na luvemuni i vale. Solia tiko vei ira na luvemuni i vale, matai na rekireki. Na rekireki, ni sa lutu na drau ni kau i vale, rawa ni ra tomika na luveda. Okay? Na gauna ra tomitomi tiko kina, e yavavala na nodra qaqalo kece. Me da solia tiko na cakacaka me yavavala tiko kina na nodra qaqalo. Okay? Na nodra qaqalo na luveda. Tomitomi, lako tale ga qori, na nodra vakabatataka na kedra madrai. Nodra vakabatataka na kedra madrai, na teitei, ni da sa teitei, ra teitei vata, lako tale ga na sui senikau, na sui senikau, e so vei kemuni na itubutubu na tiko na veikoro vakaviti ni talitali, ni solia vei ira na luvemuni me ra vulica me ra talitali. Me ra talia tu na wa ni dreke, so na veika vaya, me ra rawa ni talitali. Tiko tale ko na kotikoti, koya ko ra qai lai vulica tiko ena sova ni vuli, na kotikoti. Kei na veicakacaka lalai tale so na tuvatuva, na buloko me ra tuvatuva na gone, ko ira na veicakacaka lalai. Koya e vica na ka au rawa ni kerea vei ira na itubutubu me ra na raica toka, me ra rawa ni vukea mai na kena buli vakavinaka mai na nodra masela lalai. Wow, sa totoka vakaoti. E dua na vuli levu sara ga vei keimami kece na itubutubu, vei kemuni na itubutubu ni vakarorogo tiko mai. Au nomu talanoa tiko mai na itau, vakasamataka lesu tale mada ga na gauna au se ka lailai kina, e. Au dau vakasamataka keitou susu mai Colo-i-Suva. Keitou cowiri tu na iteitei e vale. Au qai vakasamataka, isa, eda werewere tu, eda rekireki tu, eda tomitomi tu, eda sega tiko ni kila ni veivuke sara tiko ga ena noda masela. Io. Vinaka vakalevu naita, e levu tale na ka keimami mai vulica na keimami sa qase tu qo. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu naita. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni veiwasei ni lakolako vata tiko na wilivola vata kei na volavola. Vei kemuni na itubutubu, au nuitaka mo ni kauta sara ga mai nomuni veva, mo ni vakavola na veitukutuku sa wasea mai qo o marama naita, qasenivuli Livema, meda vuli kece kina ena vuku ni nodra qaravi na gone e vale. Isa, vinaka vakalevu sara noqu lewa. Au marautaka ni ko sa umana tale tiko ga mai na wasewase ni taro ko na qai taroga i muri, sa lako vata kece sara tiko ga mai qo na veitalanoa qo, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu. Au sa na gole sara ga ni qo vei qasenivuli Miri Hawe, me qai vakamacala mai o koya na nodra sema vata, na cakacaka vata na itubutubu vata kei na qasenivuli. Vinaka vakalevu. Vinaka Miss Livema. Vinaka vakalevu marama naita, vinaka vakalevu na ivakamacala tou mai bula goci tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Au kila, au gadreva, au kerea mada meu na tomana mada ga na ivakamacala nei turaga tavalequ, ka vakamacala turaga ni Malavau. Done. Me na platform ni veivakavulici ka vakayacori tiko yani ena gauna ni soqobutu qo e Viti, e? Ia, na dua na ka na neitou vakavinavinaka levu ki vei ira na itokani qasenivuli era lomasoli tu mai, era mai vakayagataka na nodra gauna ka keitou ka, kau rawa ni tukuna ni keitou vakavinavinaka vei ira na turaga marama qasenivuli. Era lomasoli tu mai. Ka au gusu tiko na turaga tavalequ na, ni keitou gole ga na kerekere me ra mai veivakavulici. Era sega tale ni ra vakatara tutu, era sa gole sara ga mai, era sa mai veiqaravi. Ka vaka ena gauna mada ga tou veitalanoa tiko na qo, sa oti qo e tolu na macawa ni tou veiqaravi, keitou se bera ni sota. Keitou se bera ni sota na ilala qasenivuli kecekece keitou veiqaravi tiko. Keitou dui vei ga me neitou loma ni vale. E va tu ya na itovo ni veiqaravi, e read to succeed. Ka siga ga na noa, ratou sa sema tiko mai na qasenivuli mai Dreketi. Au vakabula tiko yani vei Qei Rachel, Miss, na qasenivuli e Dreketi Primary, vei Mrs Diana kei Mrs Vuli. Vinaka vakalevu, ratou sa lomasoli tale me ratou sa sema mai ka tu tale ga na neitou vakaveisureti, ka dola tu na katuba ni veiqaravi vei keda na qasenivuli Viti, meda na veitokoni ena kena mai vakaqaravi, ena veiqaravi ni vatavata ni vuli qo na Read to Succeed. Me baleta ni da sega tiko ni kila se gauna cava eda na lesu tale kina i koronivuli. Se na vaka na irairai ni koronivuli, se na ituvaki ni vuli, na kena iwalewale ena gauna ni lesu tale i koronivuli. Ia e mai vakasama vou na online teaching qo, e dua na vakasama vou. Ena gauna a tekivu kina, e a sega soti ni keitou a nanuma, keitou vakavinavinaka ni keitou a lako rawa mai, we took a step in and then we started. Keitou vakavinavinaka ni mai keitou raica ni sa toso sara na veiqaravi. Gauna tale ga qo na itau, vakavinavinaka vei rau na turaga rau tiko mai Tavua. O Master Siva kei Master Solo, vinaka vakalevu, e rau dau sema tiko mai. O rau dau qarava tiko na gardening. Keitou sa sega ni yaco ga ena literacy numeracy. Vaka ni sa rogoca tiko na keitou italanoa, as literacy mentors. Ia gauna qo na veiqaravi ni Read to Succeed sa rabailevu sara. Keitou sa veitauri tale ga ena gardening, ka rau dau sema tiko mai kina na turaga qasenivuli qo mai Tavua, ena music, dua na turaga e qasenivuli tiko na international school. Master Penny Vandei, ni bula vinaka, dau ga mai o koya ka sa dau veitauri sara tiko na music class. Keitou sa veitalanoa e dua na siga vaka sa, keitou sa via, keitou sa vakabulabulataka na veika e dau tauri ga e koronivuli ena gauna ni vuli, e? Ia au na via taura tale ga na gauna e ke vinaka ni ko mo vakavinavinaka vei ira na itubutubu. Na vei ni ko na semata tiko na itavi ni tubutubu kei qasenivuli. E? Nanuma ga na veiwasei nei Mrs Guiyaco. E, nona vakaraitaka o koya ni na ka era sa mai kaburaka i koronivuli na gone na veitalanoa e vale. E? Ia, o keitou tale ga na qasenivuli, keitou itubutubu. E via, era noda iloilo vinaka sara tu ga na gone. Ni ra lako yani i vale, ni ra lako mai koronivuli, era neimami iloilo na qasenivuli ni ra yaco yani i vale. Era iloilo ni ra yaco mai koronivuli. Na cakacaka vakaqasenivuli kei na cakacaka vakaitubutubu, e rau veisemati vinaka. Sega ni dua vei rau, tautauvata vinaka sara ga na kedrau bibi kei na kena vakamareqeti. E? Sa kena, au kila ni vakamacala, sa matata mai na vakamacala ni qasenivuli Livema na yakavi nikua na veika e rau ni vakayacori. Au na mai tara ga na bibi ni noda sema. Na turaga marama qasenivuli kei marama itubutubu mai vale. Semati vakavinaka, e? Ena platform, au na vosa ena platform, keitou raica nodra na response e lako mai vei ira na itubutubu. Kila, e so na gone vakatubu luluvu, vakatubu luluvu ni da dabe ga na gone ena seni TV, dua na talevoni lailai, sa sagai toka na yalo ni vuli. Kila, e vakavinavinaka kina na yaloi keitou na qasenivuli ni keitou vakila ni tiko na igu ni vuli mai vale. Keitou sa vakavinavinaka kina. Vinaka vakalevu vei kemuni kece na itubutubu ni dau vakasuka lesu mai na kedra iyaloyalo, na kedra taba na luvemuni, na makutu tiko na vuli. E tarai au dua na siga sa caka na program na neitou platform, sa qai taro mai e dua na bubu. Isa, o keirau na veibuni, keirau na vuli vakacava? Qai via drodro sara na wai ni mataqu ni wilika, ai, sa dua na bubu. Ena gauna ni soqobutu, ka da makutu tiko, ka da gadreva tiko me da vuli. Vinaka vakalevu, e? Keitou sa mai vakila ni vaka keitou sa wasewasea na gauna ni veiqaravi ni Read to Succeed ena veisiga, sa vaka e lailai na gauna. Sa vaka e cegu wale ga rua ki na dua. Mai na 8 ga sa tekivu na lotu, sa lako tu mai na porokaramu English, Maths, Fijian, sa lai lako sa vakaviti, sa lai lako sara na general subjects, na Lalakai nei Qei, sa curu mai e dua na porokaramu qo nei turaga tavalequ na news, pa sa neitou news reporter. Marama naita, porokaramu ena veisiga. Ka keitou sa, ka dua na bolebole levu ya. Dina sara. Da veitalanoa, keitou vakavinavinaka ni keitou kacivi ga. Ka keitou vakila tu ni sa veivakaukauwataki tu ga na Kalou ena itosotoso qo. Keitou vakavinavinaka tiko kina vei kemuni na itubutubu tiko mai. Keitou kila ni levu na positive comments e lako tiko mai, keitou vakavinavinaka. Dina sara. Cake na marau, keitou na vo ni itokani, au sa cavuti oti na yacadratou, au vakavinavinaka tiko, na marama ga radini qasenivuli liu tiko mai Sawani, Mrs Alice Roqica, vakavinavinaka. Ena nona sema tale tiko ga mai ka dou mamakutu tiko vei kemudou kece na itokani Read to Succeed. Ia, me vaka na, au na tomana vakalekaleka na noda veisemati na qasenivuli. E? Au sa vakaraitaka oti na imatai ni tikina ya, e? Ra keda iloilo ga na gone. Lako yani koronivuli, lako mai vale. E via vaya, e? Ia, dua na ka, na kena bibi ni nodra vakarautaki vakavinaka na luveda ki koronivuli. Ia, dua na ka, e? Vakarautaki, sega ni vakarautaki wale ga na iyaya ni vuli, se na uniform, se koya ga ya. Dua na ka bibi qo na vosa e dau tau vei ira na luveda. Dua na ka bibi na vosa me dau veivakauqeti ka veivakalaveti cake, veivakatatataki cake vei ira na luveda. Gone vuku, o iko na luvequ, na noqu rosi. E? Tautaka vei ira na luveda na vosa ni veivakamenemenei, veivakatatataki cake. Kila, e cake i lomadra e dua na yalo marau, ka yalo mera na makutu kina ka ra marautaka ni ra kila tiko o yau dua na rosi ni vuvale. O yau na gone vuku, kaya vei au noqu na kei noqu ta. Ke tukuna vei au noqu friend, ke au raica qo se au raica qo, noqu na kei noqu ta, o rau na noqu seni, o yau na nodrau senikau. E? Dua na ka bibi eda dau tauca vei ira na luveda. E? Au da veisemati tiko. E tubutubu, e tubutubu, vaqasenivuli. Qasenivuli. Dua na ka bibi ke bolei tu kina ya. Na neimami mai vakaukauwataki ira na gone. Ke mani vakacava tu na draki ni bula, se mani vakacava tu na vaki ni gone e curu mai na loma ni valenivuli ena dua na siga. Sa dua na bolebole levu, sa dua dina na itavi levu, ia sa itavi ga vakalou na itavi vaqasenivuli. Kena ga vakalou na itavi vakaitubutubu. Amen. E umani kina na yalo ni vosota, na yalo ni veiciqomi. E draki ni bula era dui rokataka tu na luveda. Vei keimami na qasenivuli e koronivuli, vei keimami na qasenivuli mada mai, au sa qai lai tovolea qo na qase na yabaki qo, i na ivucini, sa qai noqu gone vuli ga e 17. Dua na ka noqu marau ni 17 ga noqu gone. I Davuilevu au veiqaravi tu kina na yabaki sa oti, au sotava tu ga na 39, 43. Na yabaki au sotava na 55. Da qai vakasamataka ya, dua toka na itavi levu, na gauna me da tu cake kina ena 50 na gone, mai na 50 na veiduidui ni draki ni bula. Dina sara ga. So na gone beka e rogoca tu mai na vosa ca, so na gone rogoca tu mai na vosa ni veivakayalolailaitaki, dau mai kauta tu mai na kavoro ya ena loma ni. Sa dua dina na isema bibi e toka ena cakacaka vaqasenivuli kei na cakacaka vakaitubutubu. Ni ra suka mai vale, era kauta lesu tale na nodra siga. E rawa ni da kila na itubutubu ni yaco yani na luveda i vale. Nikua dua na siga marautaki sara ga vei au. Noqu teacher e set. Era matanataka sara ga na nodra bula mai koronivuli. Na yakavi nikua, noqu itavi tiko ga na yakavi nikua mo na veivakananumi tiko na noda yadravi ira tiko na luveda. Sa vakarautaki ira tiko vakavinaka, da vakalaveti ira tiko na luveda, ka da yadravi ira tiko, mera yadravi tiko na ni gadget, na vuravura ni mona livaliva era sa lako curuma tu na luveda. Keda a sega ni lako curuma mai. Da sega ni lako curuma mai. Era sa lako curuma tu na luveda na gauna qo, sa dua na ka bibi na noda yadrava tiko. Sega ni mai vale ga sa yaco kina na nodra vakayagataka vakaveitalia na mona livaliva. Sa yaco koronivuli. Kena ibalebale au vakaraitaka tiko yani sa tiko sara ga kina na isema ni cakacaka nei qasenivuli kei tubutubu, nodrau yadrava. Se cava, page cava e sarava tiko na luvemu, kila? Na veika sa, ni qai dola ga nona internet na luvemu, sa dolavi vuravura tu. Kena dua na ka bibi a nodra yadravi na luveda. Kena iotioti vei keda na qasenivuli, keda na itubutubu, meda kakua ni dau guce na dau masulaki ira na luveda. Na taba ni gauna da sa lakova tiko qo, marama naita, kevaka eda na sega ni yadravi ira na luveda, da sega ni masu tiko, da sega ni tiko vua na Kalou na nona lewa kei na ka kece ga. Eda taro tiko ga, eda na loma bibi tiko ga, na loma ocaoca tiko ga. Biuta vei Jiova na luvemu, masulaki koya, cavuta vei koya na nona bula na luvemu, ka kecekece. Qasenivuli koro, masu tiko. Tubutubu mai vale, masu tiko. Na luvemu ni lako curuma na vuravura tawakilai, ena lako tiko ena loloma ni Kalou, ena ologi tiko ena loloma ni Kalou. Au vakavinavinaka na yakavi nikua. Au veivakararamataki tiko ga ena vica na ka, na kena vakabulabulataki tiko na noda isema na itubutubu kei na dauniveisusu kei na qasenivuli. Kau na kerea meda na vakavinakataka na noda veiwekani baleta ni da kila e bibi ruarua, bibi na itavi ni qase, bibi na itavi ni tubutubu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na itavi, vakalevu na Totoka. Na yakavi vinaka ni. Vinaka, totoka vakaoti sara ga na veika ni mai wasea, Mrs Hawea. Umana vata kece sara ga na veika kece a dau wasea tiko mai na turaga marama qasenivuli, keimami vakauqeti na itubutubu ena veitavi lelevu dou qarava tiko na veiwekani ena siga vinaka nikua. Kila ni sa toboki kedatou na gauna, ia tou na kerei nodatou turaga ga, turaga ni Naimalavau, o Master Joseph Boa, me na tinia na nodatou veitalanoa nikua, keirau ni wasea ga mai vei keda se vei ira na itubutubu eso ra taro tiko mai na gaunisala cava era rawa ni ra sema yani ena nomudou porokaramu vinaka oqo. Vinaka naita. Na taro beka ga era gole tiko mai baleta na gaunisala cava era na sema yani kina, me ra na yacovi keitou yani kina kei na neitou veiqaravi ena gauna ni sogosogo oqo. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, itubutubu, dauniveisusu, vaka kina vei kemuni kece na dau veitokoni ena vuli. Ni na gole ga ena nomuni Facebook account, rawa ni o ni na search ga na vanua ni dau search friends kina, e cake rawa ni o ni vola ga mai kea na Read to Succeed. Read to Succeed. Ni o ni na vola mai kea na Read to Succeed, ena basika sara ga mai na platform keitou veiqaravi toka kina. Oti ga qai tabaka na join group. Na gauna ga sa na tabaka kina join group, sa rawa ni dua vei iratou na admin, ratou tiko me ratou na ciqomi iko mo na curu mai, me na mai vakayagataka tiko na luvemu na vuli. Ia marama naita, au na veivakaraitaka ga kina e dua na porokaramu e dau qai tiko ena veika vakaviti, e. Kila ni sa tiko na vosa vakaviti vei ira na kalasi dua ki na va, dau dua na qasenivuli e taura, dua tale na qasenivuli dau taura tiko na vosa vakaviti vei ira na lima ki na walu. Ena veiyakavi, ena 3 na kaloko, ni oti na vosa vakaviti e rua ya, sa dau curu tiko mai na Lalakai ni Qei. Na Lalakai ni Qei qo e dua na porokaramu e vaka tiko beka me vakariba malamala, ka dau qaravi kina e vica, e levu sara na iulutaga me vaka me veitalanoataki ena porokaramu ya. Kena dau veiqaravitaki i kea na kena tekivu mai na porokaramu qo a vakayacani vei Qei. Kila o Qei Rachel Bolaqaci, dua tale ga vei iratou na qasenivuli dau vakaitavi, ka dau host kina o Master Niumaia Rawalai. na qasenivuli liu mai Soti. Ia na vica na lala kei na Idia sa na rua na siga sa oti qo. Keitou vakavinavinaka vakalevu tiko ni sa curu mai o Master Arvind Singh. Master Arvind Singh, o koya e dua tale ga na turaga qasenivuli liu, qasenivuli me liu mai Naivicula. Me sa gadreva sara ga o Master Arvind ke rawa ni rau sa mai host vata kei Master Niu mai Rawalai ena program qo. Marama Naita vata kei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ni vakamacala tu o Master Arvind, e lailai tale na vakamacala vakaviti tu vei kedatou qo. Tu vei keda na kai Viti. Na totoka ni o koya ni susu mai Rewa, e. Matata qai ni na program na noa. Au raica tiko ni bulia sara ga mai o Master Arvind, marama Naita, e dua na serekali me baleta na COVID-19. Na serekali, au mada ga noqu rogoca vei keda, keda mada ga na qasenivuli, keda na kai Viti. Kila ni da na via buli serekali me soli mai dua na ulutaga, ena via taura tiko e dua na yaua kina rua na yaua, se so e dua taucoko sara ga na siga. Me qai cava kina nona buli rawa e dua na serekali vakaviti. Io, Master Arvind, loma ga ni 5 na miniti bulai kina tolu va na qaqa ni serekali ko vakayagataka o koya na noa. O keitou sa bau raica na qasenivuli vakaitavi tiko ya. O yau mada ga bau raica sa dua na ka noqu qoro, e? Noqu qoroqoro tu o yau. Ena serekali, ena lekaleka ni gauna kei na nona bulia rawa e dua na serekali me baleta na COVID-19. Koya tale ga, marama Naita, au kila ni na lala kai ni qei sa tekivu rau dau soli recharge card tiko rau na host ni lala kai ni qei, o Master Niu mai Rawalai. Qo na nona nanuma me baleti ira na gone era tu mai na koro. Kila ni levu na gone era tu mai na koro, de mani qeqei na gauna. Oti ko sa nodra data, e, rawa ni ra top up tiko kina, me na vukei ira tiko kina, e. Io, e rau dau solia tiko rau na taro. Dau volai tiko na taro. Ira na gone qai dau nodra cakacaka ga, ra dau sauma mai na taro, ra biuta mai na yacadra, nodra sau ni taro, kei na nodra naba ni talevoni. Sa qai tiko o ratou na yaloyalo qasenivuli me ratou dau vola na nodra naba ni talevoni. Biu ga mai na dua na container, se dua na kato vakarautaki, me sa qai dau mai tomiki kina se me tarai kina se o cei e nona na recharge card ya. Keitou raica ni levu sara na gone. So na qase tale ga ko ra dau vakawelewele tu, vaka sa ra namaka ga mai ira na lala kai ni qei. Ko na tabana ga ni vaka recharge, e? Ko na tabana ga ni vaka recharge. Me ra taura kina na recharge card. Au kila, marama Naita, na recharge card soli qo e yaco sara i Labasa. Gone vuli mai Labasa, gone vuli mai na yasayasa vaka-Ra, e laurai na kena totolo ni veivakitaini ka qo, me rawa ni me tarai ira ni ra na nodra tu mai na koro, ena nodra vakalewena tiko ga na nodra talevoni. Io, Naita, e dua tale ga na program qo qai curu ga na macawa qo. E vakatokai tu na Read to Succeed Kids News. Qo na kena dau sakumuni ga mai na itukutuku ni vuli ena dua na siga, me qai ripotetaki. Me qai ripotetaki. Kevaka ni na raica tiko na page ya, au kila sa na veilima beka na news era toka qo, era vakayagataki tiko ga na qasenivuli me ra tauri report mai, me ra qai mai kaburaki ena Read to Succeed Kids News. O ratou na qasenivuli, o keda na qasenivuli, e warai da lai trainitaki na ka qo, e. E dua na ka eda dau vakaraica tu ni da sa yaloyalo, da mani saga e dua na kena icakacaka me kumuni vata kina news qo. Io, ni sa kakaburaki tu, sa va ga e kakaburaki tu mai na vale i Walesi, se dua e sa kila vinaka na cakacaka ya, ena kena rogoci tu na news ya. Io, marama Naita, keitou vakavinavinaka tale ga vei Mrs Filorina Sauturaga. Mrs Filorina Sauturaga, o koya e marama ni Deuba, e vasu i Naisaumua, Tailevu, e susu tu ga mai Naisaumua o Filorina Sauturaga, e. O koya e dau nona program tale tu ga mai, na program ni veika vakaviti. O koya a qasenivuli tu ga mai, a mani lai vuli, vakuria nona vuli ena University ni Ceva, rawata mai kina na ivola ni psychology, a lai veiqaravi sara yani ena courthouse mai Lautoka, dewa tale mai ena counsellor ena vale ni veivesu, kila, ena Boro, ni se bera ni gole yani Nadave me lai counsellor kina. Ena gauna oqo o koya sa tiko Nadave. Qai dua nona program o koya, na Noke ni Vakavuvuli. Na Noke ni Vakavuvuli, marama naita, qo dau qaravi ena vei 6 na kaloko ena yakavi. Ena nanuma ga ni mera dabe na gone mera vakayakavi ni bera ni basika mai na Noke ni Vakavuvuli mai vei Filorina. So na ulutaga vinaka e qarava tiko o koya me vaka na vakarokoroko, na vinaka ni veidokai, na vakarorogo, na kena vakamuri na lawa ni gaunisala, na lawa ni, na kena dau laurai na qaqarauni ni da tiko e wai. Sa yaco sara mai dua na gauna me vosa o koya ena ulutaga ni wai ni veivakamatenitaki. Me baleti tiko ga na bula na gone. Sa au kila ni lelevu sara gone era dau taleitaka na program. Levu tale beka ga vei ira itubutubu. Ni oya ni ra dau raica mai na program ya, e? Me ivakavuvuli tu, ka vakatokai tu me inoki ni ivakavuvuli. Io, marama naita, na otioti ga ni program qo na 8 na kaloko. Vakatokai tu me bedtime stories. Nodra sa dabe na gone, ena nodra itubutubu, ena nodra dela ni loga, me ra vakarau moce, qai dau caka tale na cakavuli, se na vilikini vei ira na italanoa, me baleta na, me ra rogo italanoa rawa. Oti sa qai dau masu o ko qasenivuli dau caka bedtime story ni bera ni ra moce na. Sa. Kila na, marama naita, na veika e qaravi tiko ena program ni Read to Succeed. Vei kemuni na itubutubu, ni kua ni vakawelewele na ka qo me vakateitei yani vei ira se bera ni kila, me ra kila yani, e. Kila ena Facebook page, era kila ni da dau search ga i cake, search friends, da tabaka toka ya Read to Succeed. Sa na basika sara mai Read to Succeed Fiji. Ni sema ga ni ka join group, sa rawa ni ciqomi mai me vei iratou na admin, me ra vuli kina na nomuni gone. Sa. Wow, sa totoka dina. Raica keimami levu sara na ka keimami vulica nikua, e? Sa ra levu tale ga qo ra vakarorogo tiko mai qo na veiyasai vuravura. E rawa ni keimami rawa ni veivuke tale ga yani ena kena voli na recharge card. Au kila ratou sema tiko qo mai Igiladi, ra sema tiko qo mai Amerika, e levu tiko nodra saqa moli ira na sema tiko mai qo. Ratou na sema tiko mai na tokalau e loma. Vaka tale ga kina o keitou qo i Hawaii. Keitou na dodonu tale ga me keimami veisolisoli yani so na saqa moli me wase yani, me veivuke tale ga ena nodra veiqaravi na gone. Ko gona kina sa na noqu itavi ya, au sa na bolebole vei ira na tiko qo i valagi, me keimami na vakaikuritaka yani na nomudou noke, na qasenivuli. Vakauasivi ni nomudou solia tu na nomudou gauna, e tiko na nomudou gauna ni veivakatavulici ga ena nomudou dui koronivuli. Ia, qo dou sa solia raraba vei keimami kece sara, e? Keimami bau yaga tale ga vei keimami qo na tu yani qo i valagi. Vinaka vakalevu, Masta, na nomu solia mai na iwasewase ni gauna. Ia vei ira na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na vinakata mo ni kila na sema ki na nodratou program oqo, na qai gole ga na ivolamata, mo ni qai taipataka ga i cake, Read to Succeed. Read to Succeed, ni qai tabaka ga na bulukau, na join, ena qai dua vei iratou na administrators, e? Eratou na qai tukuna yani mo ni curu se sega. Au kila ni levu kemuni e rawa ni curu, ia kerekere ga ni o ni curu ena loma ni valenivuli qo, e tiko tale beka ga na lawa e tu, meda vakamuria, e? Ni gole yani kakua ni vakasausa, kerekere meda gole yani, da gole yani na vakarokoroko, da gole mada ga da curu galugalu yani. Da lai rogoca mada ga na nodratou itakitaki na qasenivuli. Kevaka sa qai tiko na veika eda vinakata meda qai wasea, da qai vosa mai cake, se da laveta na ligada, da qai waraka dua vei iratou na qasenivuli, se dua vei iratou na admin, e? Me ratou na qai wasea mai, se ratou na soli vakasama mai vei keda na sema tiko yani. Isa, keimami sa matalau. Keimami kece na vakarorogo tu yani qo vei kemudou kece na veiwekani. Dou veisemati tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ia, ni mai bera ga ni mai tini na nodatou veitalanoa, tou na qai cawiri ga vei kemudou yadudua na veiqasenivuli dou sa vakamacala mai. Ke rawa ni dua ga na ka dou vinakata, dua beka ga na ivakasala, se dou vinakata mo dou wasea vei ira na vakarorogo tiko mai. Tou na gole yani vei Mrs Vaciseva, Miss Vaciseva Rarako. Dua ga na ivosa ni vakadre vei ira na itubutubu, tatou sa qai gole yani vei Mrs Livema, gole yani vei Masta, na qai tinia o nodatou gone marama mai Vunimono, o Miri Hawea. Vinaka vakalevu. Tou gole sara mada qo i Nadali. Vinaka vakalevu marama naita. Vinaka vakalevu vei keda kece na vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Dou rua tu ga na noqu tatau. Dou rua tu ga na noqu tatau. Vakabibi vei kemuni na gone, vaka tale ga kina vei ira na itubutubu. Dua na ka ga dau kerea tu vei ira na gone, vei kemuni na gone na dau vakarorogo. Ni na dau vakarorogo, e dau salamuria sara tu ga mai na talairawarawa. Au vakabauta ni da na cakacaka vata na itubutubu kei ira na gone ena nodra dau vakarorogo kei na nodra talairawarawa. Au vakabauta tale ga na itubutubu eda na solia tiko na noda gauna meda dau vakarorogo tale ga vei ira, ka dau talairawarawa tale ga ena veika era na veika keitou sa wasea, na noqu itokani ena siga vinaka nikua. Au vakabauta e rua na vosa ya ena bolei keda tiko, ka tautaunakataki keda tale tiko ga ena yakavi vinaka nikua, meda dau vakarorogo ka dau talairawarawa. Dou mani tiko, dua ga na noqu cau lekaleka me kuri tu ga ni noda veitalanoa na itubutubu kei kemuni na isolisoli. Sa vata kaya na kena levu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Miss Patiseva Rarako, na vosa ni vakadre oya. Tou na gole sara vei Livema Guyaco, na nomuni vosa ni vakadre. Vinaka vakalevu kemuni ragone kei kemuni na itubutubu. Vei kemuni na itubutubu, au gadreva meu vakadreti kemuni ni kevaka eda solia noda igu, da solia taucoko noda dina ena noda itavi, eda rawa ni rawata vavinaka na veika baleti ira na luveda. Tiko tale vei ira na luveda mera vakavulici, mera dau gugumatua ka yalodina ena itavi era soli kina, e soli vei ira. Koya na noqu ivakadre ena yakavi nikua, ni da yalodina ena noda itavi vakaitubutubu, ena itavi lalai kece, mai na kena laurai na wili vola, na kena laurai na nodra vakarautaki na vuli, na kedra kakana, na nodra vakavulici na itovo. Ni da dinata na noda itavi, ena dua na siga eda na tamusuka na dina eda teivaka. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni vosa ni vakadre, Mrs Guyaco. Vinaka. Tou na gole sara qo vei Master Joe Bua, cava na nomuni vosa ni vakadre, Master? Vinaka naita, au na via vakadre tu ga ena vuku ga ni sogosogo da tiko kina qo. Au kila niu veiqaravi tiko ena mass screening se na veisiko yani ena veivalevale, ka ra sagai tiko mera laurai kena valuti tiko na mate qo ni COVID-19. O keitou na qai sikuli kece, keitou vakaitavi tiko ena mass screening e Viti, keimami gadreva tiko ga me tekivu totolo na vuli. Baleta me keimami veivuketaka vata iratou na tabana ni bula kei ira, tabana ni bula kei ira na cakacaka vakamatanitu tale eso, kei ira na kena valuti na mate qo, me oti na mate, me totolo mai na vuli. Ya beka na vuna, e? Vei keda ragone, kevaka eda vinakata me totolo mai na vuli, qo na ivakasala. Da toka vakadua i vale, ko na curu vale. Kevaka da tiko mai na koro, na rairai vinaka, kevaka eda tiko ga eda vale, ko mani ni se lailai laurai o talevu, se o nei, se o momo, e. Da toka vakadua ga i vale, sa vata tiko na ligada ena sovu kei na wai, kevaka o curu i tuba, ko na daramaka tiko na nomu iubi ni gusu, se na nomu mask, kei na nomu vakayagataka tiko na nomu hand sanitizer, e? Mo na vakasavasavataka tiko na ligamu. Vei keda na gone, kerekere sara vakabibi. Se ko mada ni o qai mai taoni ena gauna ni sogosogo. Toka vakadua mada ga i vale. E, ko mada ni o se qai mai taoni, toka i vale, vei kemuni na itubutubu, sa ra qo e dua na gauna vinaka ni noda vakavulici ira na luveda mai vale. E dau levu na gauna qai ra dau mai vuli tovo i koronivuli na gone. Gauna vinaka vei keda na itubutubu, soli toka so na ivakavuvuli mai vale, da dabe vata kei ira na noda gone, ena kena tukuni tiko vei ira na itovo, kena bula vakaivakarau, rawa ni sema sara tiko ena noda lotu vakavuvale, kena qaravi vakavinaka na lotu. Me qai oti na sogosogo ra mai tiko vuli tale na gone. Sa na laurai na veisau levu ira, baleta ni ra sa ra vuli vinaka mai vale. Me vaka la ni ta ko dau tukuni tu, e? E tekivu mai Jerusalemi, na imatu ni koronivuli mai vale. Kevaka sa vinaka o Jerusalemi, na qai lai vinaka ina o Jutia, Samaria, vata kei na veivanua tale eso. Kena ibalebale, na vuli vinaka me qaravi mai vale, se caka sara qo na gauna ni sogosogo. Era na qai mai vuli, tekivu na vuli me ra qai mai na gauna ni koronivuli, sa na laurai levu sara na veisau kei na vinaka ni nodra ivakarau, ka na mai rawarawa kei nodra katokatoni ni ciqomi koronivuli. Vinaka naita. Totoka, totoka vakaoti. Au voleka sara mo tukuna, vinaka vakalevu talatala qase. Seva, rogorogo vinaka nomuni vakamacala. Vinaka, qo tou sa na gole sara vei qasenivuli Miri Hawea. Vinaka. Vinaka vakalevu naita, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, vinaka vakalevu na vakarorogo na yakavi nikua. Keitou na via mai vakacavara tiko ga na itavi ena yakavi nikua. Me vaka ni da lako curuma tiko na gauna ni sogobutu. E dua na gauna vinaka ena noda dabe vakavale, ka ra vakavulici toka na luveda ena nodra kila na noda veiwekani. Dua na ka ya e gadrevi sara ga eda na vinakata, eda kerea me na vakabibitaki ena gauna ni noda soqobutu oqo. Noda dabe toka vakavuvale, vakadeitaki toka vei ira na luveda na noda veiwekani, na nodra isema ni veiwekani, na tavaledra, na ganedra, kei na veidraki ni bula veivakarokorokotaki ka ra bulataka na noda qase ka da bulataka, na donu meda bulataka na kawa iTaukei kei Viti na bula ni veivakarokotaki. Au vakabauta ni qo e dua na gauna vinaka eda rawa ni vakatautokotaka kina na nodra ciqoma na gone. Ni dina ni da raica tiko na mate qo vaka e veivakayawakitaki keda. E wa ni COVID. Ia vei keda na kawa iTaukei, ke dua na veika keitou na vinakata, keitou gadreva, keitou cauraka ni tiko vata vakavuvale. E bibi sara ga na kena vakadrodroi sobu tiko vei ira na luveda na nodra kila na veika me baleti ira, nodra koro, koro ni vasu, na ganedra, o ira na tavaledra, na nodra sala ni veiwekani, o ira e dodonu meda vosa siosio vei ira, se o ira dodonu meda vakarokorokotaki ira. E so kece na itovo vaya, au vakabauta ni qo e kena gauna vinaka e vakatara na Kalou meda tiko vata i vale. Meda raica kina e so na veidraki ni bula e sa via luluqa vakalalai. E sa via luluqa, semasema tale mada. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou na COVID e lako curuma tu o vuravura, sega ni lako curuma ga o Viti. Ia vei Viti, ke da raica na yasana raraba vei keda na itubutubu kei keda na qasenivuli, e dua na gauna vinaka ni noda dabe ka da vakataucokotaki e vale. Bula vakavuli, ena bula vakavuvale, vakaveiwekani, kei na vakabibi ena noda sema tiko vua na Kalou. Au sa vakaraucava tiko na vosa na yakavi nikua, qai dua na noqu semata tiko na veiwekani, au qai nanuma lesu na e dua na ivakamacala au se rogoca sara na gauna ni vuli. E sega ni da dravudravua ke sega na noda iyau, keda na kawa iTaukei. E sega ni da dravudravua ke sega na noda iyau. Eda dravudravua ga ke sega na wekada. Ni mani tiko kina marama naita, keitou vakavinavinaka vakalevu. Ni bau soli tu vei keitou na Read to Succeed, na lewe ni itokani, marama turaga i Tailevu, ka keitou via soli bula tu ena vukudra na luve i Viti kei ira na vo ni neitou itokani yalodina ka ra veiqaravi tale tiko ga ena Read to Succeed. Keitou vakavinavinaka vei kemuni, vakavinavinaka vei ira na dau ni vakarorogo, vakavinavinaka vei ira na itubutubu ena veitokoni ka keitou nuitaka ka kerea tiko na veisobuti ni Yalo Tabu ni Kalou me na qai noda vata tiko ka tawamudu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakarorogo, vinaka vakalevu sara marama naita. Isa, vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na turaga marama qasenivuli. Vakavinavinaka yani vei kemudou kece sara. Keimami sa vakanuinui tu ni keimami na sema kece yani na veivuvale, na veiyasai Viti, vaka tale ga kina vei ira na tiko yani valagi. Me baleti Mister Arvin kei na nona lewe ni noke ni sau ni recharge. Au sa na veitaratara yani vei Master Cho, e? O Master Cho, Joseph Boa, sa na vakau yani vei kemuni na neitou cau. Neimami soli na tiko yani qo i valagi, me na bau veivuke toka yani vei kemuni, na qasenivuli. Na nomuni veivuke lelevu ni cakava tu, ke so tale ga na ka o ni vinakata me voli vei ira na qasenivuli, so na veika vaya, au na qai cakacaka vata kei ira na tiko qo i valagi, me keimami na qai cau yani ka veivuke yani vei kemuni. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei keimami kece na vakarorogo tiko yani, dou kalougata tiko. Isa. Vinaka vakalevu sara. Vinaka Master, sa loloma sara tu yani. Vinaka vakalevu. Vinaka, isa. Vinaka. Vinaka vakalevu naita. Vinaka. Isa. Sa donu. Vakavinavinaka sara vakalevu na sa mani cau vaitamera. Sinai neimami noke. Vinaka, vinaka. Totoka sara ga, e, tou vakavinavinaka sara ga. Lelevu sara ga ra taro tiko mai ena nodra vinakata me ra kila na itukutuku eso. Matata sara ga. Sa. Okay. Moce Livema. Moce. Sa sema tiko mai o Losalini Matakota, o nomudou marama. Keitou sa loloma vei koya. Keitou via vakabula sara ga vua le nomu lewa. Moce, dou moce. Io, sa donu. Io. Ni moce na turaga vuniwai, talatala qase. Dou moce, vinaka vakalevu, dou moce mai Naboro. Vinaka, moce na dali. Ni kalougata tiko. Vinaka vakalevu. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu Verata, ucu ni vanua. Ni moce, vinaka. Vinaka na dali. Ni moce toka marama naita. Ia. Vinaka. Sa. Da vakavinavinaka sara na nodratou sema tiko mai na turaga marama qasenivuli. Eratou solia tu na nodratou gauna ena nodra vuli na gone. Sa. Vakavinavinaka sara yani vakalevu. Vinaka vakalevu mai Igiladi. Sa, vinaka mai Amerika. Isa. Vakabula sara i Tavua vei Master Siva kei Master Solo. Vinaka vakalevu na veiqaravi tiko. Vinaka Master Peni Vadei. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, rogorogo vinaka na veitalanoa vei iratou na turaga marama qasenivuli. Isa. Vinaka, vinaka na sema mai. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai vei iratou na wekada ena yasana o Tailevu, ena nodratou mai veiqaravi tiko ena veitalanoa ena yakavi nikua, Master Josefa Boa, turaga ni Naimalavau, Nakelo, Tailevu. O Mrs Livema Lagakali Guyaco, marama ni Ucunivanua, Verata, Tailevu. Vaka tale ga kina o Miss Vaciseva Rarako, marama ni yanuyanu o Bau, ena yasana o Tailevu, vakatikotiko mai Nadali. Vaka tale ga kina qasenivuli Miriama Hawea, marama ni Vunimono, ena tikina o Nausori, ena yasana tale ga o Tailevu. Da marautaka ni ratou sema mai na lewe va na qasenivuli oqo, eratou matataka tiko mai na yasana o Tailevu, ia na nodratou veiqaravi e tarai Viti kei vuravura taucoko. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai vei kemuni na vinakata mo ni sema ena nodratou porokaramu, ni gole ga ena Read to Succeed, Read to Succeed ena ivolamata, mo ni kerekere yani, mo ni curu yani loma ni nodratou valenivuli. Totoka vakaoti na nodra veiqaravi na qasenivuli. Sega ga ni ratou na lewe va oqo, e levu tale era sema tiko mai, mai Tavua, e sa gole sara oqo i Vanua Levu, na kena rabailevu na nodratou veiqaravi. Keda na tiko i valagi, kevaka e so vei keda eda vinakata meda cau, cau vakailavo, se cau beka ena so beka na ka ra gadreva na so na gone ra sotava tu beka na dredre ena gauna oqo, ni qai veitaratara ga mai vei au, se veitaratara vei Master Josefa Boa ena nodratou Facebook page, se vei Mrs Miriama Hawea, ni veitaratara tale ga vei koya, me rawa ni da cau tu yani vei ira na noda gone. Vuqa vei ira e so ra sotava tu qo na dredre, na veicau lelevu lalai eda na solia vei ira na gone ena tiki ni gauna oqo ni ra sogo butu tiko ena gauna ni COVID-19 oqo, ena veivuke sara vei ira ena vuku ni nodra vuli. Era vuli tiko ga mai vale ena tiki ni gauna oqo. Sa vakavinavinaka yani vei kemuni, au nuitaka ni ni na qai sema mai ena noqu talanoa ka tarava, ena oti na 5 ena 15 na miniti, e keirau na sema tiko yani kina kei Doctor Christy Close, marama ni Australia, dau vakadidike ena veika makawa, eda na gade sara tiko ena vanua o Rakiraki ena yasana o Ra. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni, kakua tale ga ni guilecava ena 8 na kaloko ena gauna mai Viti, ena sema tale tiko ga mai kina na Professor Unaisi Nabobo Baba. marama vasu ni Vugalei, ena yasana o Tailevu, ena sema tale tu ga mai nikua ena noda veitalanoataka tiko na ulutaga tale ga ni vuli. Vinaka vakalevu ni qai vakacegu toka.